Helo 'na a chroeso i Fanc yr Eglwys fan hyn yn Llanymddyfri ac ydi wir mae hi'n noson enfawr i rai o'r time ym Mhencampwriaeth Ysgolion a Cholege Cymru. Dwy gêm gyda ni ar eich cyfer chi. Nes ymlaen fe fyddwn ni'n ffindo mas pwy fydd yn codi o adran B ai Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd. Ond cyn hynny wel y gêm sneb eisiau bod yn rhan ohoni a dweud y gwir, y gêm i ffindo mas pwy fydd yn disgyn o'r brif adran i'r ail adran y tymor nesa. Ie, Coleg Caerdydd a'r Fro. Coleg sydd wedi ennill y gystadleuaeth hon ddwywaith, nôl yn 2021 a 2022, ond chweched yn y tabl eleni orffennon nhw ar ôl colli Goleg Llandrillo wythnos dwetha. A dyma nhw yn y gêm, yn y frwydr, i aros yn adran A. A'i gwrthwynebwyr nhw, wel, Coleg Gŵyr Abertawe. Ar ôl dyrchafiad y llynedd, yr unig fuddugoliaeth y tymor hwn yn dod yn erbyn Coleg Llandrillo, gan orffen ar waelod y tabl. Ond mae pob canlyniad hyd yn hyn yn y gorffennol, dyn nhw'n cyfri ddim heno. Un gêm i benderfynu pwy fydd yn aros yn y brif adran. Y gic gynta i ddod yma am bump o'r gloch rhwng Coleg Caerdydd a'r Fro a Choleg Gŵyr Abertawe. A fel sonies i'n gynharach, byddwn ni hefyd yn gweld Coleg Gwent ac Ysgol Uwchradd Casnewydd yn mynd ben ben â'i gilydd, y wobr i'r enillydd lle yn adran A flwyddyn nesa, yr ail raglen i ni heno yn dechrau am 7:15. A falle bo' chi eisoes wedi gweld y cwmni dethol sy'n cadw cwmni fi ar gyfer y ddwy gêm marathon o stynt. Gobitho bois, Llywarch ap Myrddin, Ifan Phillips, bo' chi wedi cofio'r snacs a'r losin. Ifan, fi'n edrych arno ti fan 'yn. Wel, arno, sim choclates 'da fi, ond manegs fi isie 'na, dwylo nôl yn barod. Ti'm 'di anghofio dy fenig? Ydw, yn anffodus. Wel, hanner manegs 'da fi, so paid poeni am hynny. Yy, Llywarch, cyn bo' ni'n mynd ddim pella, pellach, yym, wi isie gofyn i ti am wthnos dwetha. Gethon ni chwip o gêm yn do, Glan Taf yn erbyn Coleg y Cymoedd, be, colli o driphwynt yn unig, ond tipyn o hysbysu'r gystadleuaeth. Shw ma'r bois i gyd yn teimlo erbyn hyn, a shwd wyt ti hefyd fel prif hyfforddwr? Oedd hi'n, a ie, ti chwip o gêm, ond yy ie, siomedig yn amlwg, siom ar ôl tymor yy hynod llwyddiannus ag y ffordd o'n i wedi perfformio drwy'r yy drwy'r flwyddyn ag Yy ma' jyst yn dangos heno 'ma t'o' ma' mae ar y noson t'bo' beth ag yy ma' momentwm yn yn beth mawr mewn mewn gema fel 'yn felly yym na siomedig enwedig ar ôl yr y y y ffasiwn dymor da ond yym ei ni'n gor'o' pigo'n 'unan fyny a mynd eto ag yy o'n i'n deud dio'm yn mynd i ddiffinio'r hogia y canlyniad wsos dwytha felly yym na falch o'r hogia yy eleni yn enwedig. A mynd am y trydydd safle wthnos nesa ie? Ie ne o ie ie. Pob lwc, pob lwc. Oni fa mae e'n dangos yn dyw e Coleg y Cymoedd o'n nhw yn brwydro i aros yn yr adran yma llynedd, beth sy'n gallu digwydd mewn deuddeg mis, cryn dipyn. O yn sicir ma' fel fel nethoch chi sôn mae'n mae'n lle mae'n dangos beth sy'n lle'r digwydd mewn deuddeg mis a a fi'n credu mae'n rhoi tipyn o gymhelliant i'r bois i i yn gynta falle aros mas o'r o'r geme 'ma achos dim dim 'ma'r gêm chi chi moyn fod ynddo ond hefyd mae'n rhoi falle bach o gymhelliant i reini sy'n adran By yn gobeithio dod lan i i i adran A felly yym odi a a a fel nethon ni sôn ma' chwaraewyr yn do' mewn a do' mas felly ma' timoedd gallu mynd o fod yn dîm profiadol i falle diffyg profiad yn yn weddol gloi felly ma' fe'n hynod o bwysig i ga'l y y geme 'ma yy yn bart o'r yy pencampwriaeth. Reit, setlwch mewn bois, mae'n mynd i fod noson hir, ond beth am i fi atgoffa chi gytre o shwt nethon ni gyrredd fan hyn heno i ddechre. Dyma i chi'r tabl te, y pedwar ucha yn brwydro am y cyfle i fod yn y rownd derfynol, felly am y tlws, y pedwar tîm ar waelod y tabl, Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd, Coleg Caerdydd a'r Fro, Coleg Llandrillo a Choleg Gŵyr Abertawe yn chwarae yn y geme ail gyfle i aros yn y brif adran. Pumed yn chwarae wythfed, chweched yn chwarae seithfed yr wythnos dwetha. A dyma shwd ath hi o ran pumed yn erbyn wythfed, Ysgol Uwchradd yr Eglwys Newydd yn croesawu Coleg Gŵyr ddydd Mercher dwetha. Bylchiad gwych gan Finn Paisley yn rhoi Seb Antoniw dros y llinell i sgorio. Buddugoliaeth o 41 i 20 yn golygu fod yr Eglwys Newydd yn saff yn Adran A am flwyddyn arall. Mae Coleg Llandrillo wedi mwynhau ambell i fuddugoliaeth dda iawn y tymor hwn, ond hon y bwysica mae'n siŵr, Brychan Gwilym yn sgorio ei nawfed cais o'r tymor yn eu helpu nhw i ennill o 29 i ddeg yn erbyn Coleg Caerdydd a'r Fro. Llwyddiant i'r tîm orffennodd yn seithfed yn y tabl oddi cartre yn y brif ddinas. Felly, dyna shwt i ni 'ma heno gyda'r ddau dîm sydd ar ôl yn brwydro am eu lle yn adran A, y brif adran. Felly, rhyw 10 munud sydd i fynd tan bod Coleg Caerdydd a'r Fro a Choleg Gŵyr Abertawe yn mynd ben ben a'i gilydd. Llywarch, o ran Coleg Caerdydd a'r Fro, i chi wedi chwarae yn eu herbyn nhw yn amlwg, shwt dîm y'n nhw? Achos o fod wedi gwylio nhw, mae 'na fflachiadau, ond falle cysondeb yn broblem? Yndyn, maen nhw'n dîm anodd i chwarae yn erbyn. Nhw oedd yr unig dîm nathon ni ddim cael pwynt bonus yn erbyn 'leni. Nathon ni guro 20 i 12, dim ond o gêm agos. Ond mae gen nhw dau, dri chwaraewr sy'n gallu newid gêm ac fflach, a dyna dwi'n siŵr nhw'n edrych am heno, mae'n bach o fflach i gael nhw ar eu ffordd, ond maen nhw'n dîm anodd iawn i chwarae yn erbyn. O ran Gŵyr, blwyddyn ar ôl iddyn nhw ennill dyrchafiad, yn ffindo'i hunan ar waelod y tabl, ond fel mae Llywarch yn gwybod, ymddiheuriadau, mae unrhyw beth yn gallu digwydd mewn un gêm pan mae rhywun â thân yn ei boliau falle. O, yn sicr, mae'r gêm ma heno, gall unrhyw beth i ddigwydd. Falle mae Coleg Caerdydd a'r Fro yw'r ffefrynnau mynd mewn i'r gêm, ond fi'n credu gyda Coleg Gŵyr Abertawe, nath nhw ymladd yn anodd iawn, galed iawn i fynd lan o adran B i adran A llynedd, felly byd nhw'n awyddus iawn i treial dal i tir nhw a aros lan yn adran A. Wel, ni yn mynd i ganolbwyntio ar rai o'r chwaraewyr yn y man, rhai o'r sêr neu edrych mas amdanyn nhw, pidwch â phoeni, ond cyn hynny, mae Ifan, ti'n mynd i fynd off i'r cae neu chwilio am ambell un mewn munud, ond cyn hynny, mae y colegau a'r ysgolion yma wrth gwrs yn holl bwysig i fywydau'r chwaraewyr yma, felly beth am i ni atgoffa'n hunan o rhai o'r sêr sydd wedi bod yn ynghlwm â'r colegau a'r ysgolion dros y blynydde. Naill ai James Hook neu Duncan Jones. Tommy Reffell and Sam Costello. The current international is Ryan Elias. Most famous people to come out of Newport High School would probably be Rio Dyer or Leon Brown, Welsh internationals. There are loads of international shirts. We have a wall of them in the school. Ar y foment yw probably Morgan Moss, chwaraewr ifanc iawn, mae fe'n hefyd hyfforddi ni. The most famous person to come out of Llandovery College is probably Alun Wyn Jones. Jared Evans, Liam Belcher, Dylan Lewis. Probably Elliot Dee or Ollie Griffiths. I know Elliot Dee personally, so he's a very good guy. He helps me out behind the scenes with rugby. Mackenzie Martin or Evan Lloyd, who are currently playing for the Welsh senior side. Sam Warburton, he's definitely an inspiration to all of us. Josh McLeod yw'r person mwyaf enwog dod mas o Pemscol. Shane Williams, Jack Morgan a Hannah Jones. Kieran Marmion, chwarae scrum half i Bristol Bears. Justin Tipuric. Jamie Roberts. Mae lluniau lan o fe a jersey fe ar y wal. Cwpwl enwau mawr fyna ag anodd dadle yn erbyn Jamie Roberts o Lantaf, er wy'n siŵr bydde gyda'r brodyr Robinson, Nicky a Jamie, rhywbeth i weud yn ynglyn â Llywarch. Na, ie, ch'mo, ma Lew, so elli ddim deud lot, ond ella gobeithio fydd cwpl o bois sgini ar hyn o bryd mewn cwpl o flynyddoedd. Croesi bysedd, gewn ni weld. Wel, sgwn i, be nath Ifan o'r ffaith taw Josh McLeod oedd yr un mwyaf enwog o Goleg Sir Benfro. Mae'n siŵr bod e'n hapus ynglyn â hynny. Ifan? Wel, gan bod fi yn ffrindiau agos gyda Josh, gallai fe gael y wobr na. Fi'n siŵr bydd sawl un yn anghytuno, falle bydde mam a mynd yn, na beth sy'n bwysig. Ond yn ymuno gyda fi mae prif hyfforddwr Coleg Gŵyr Abertawe, Stephen Jones. Stephen, you're going up against your former teammate, Dai Young. Does that add any elements to this game tonight? Not really. It's just another chance for these boys to show what they can do. We're part of that development pathway, and this is just another chance for them to go on the field and put a performance in. You've got a lot of youngsters in the team in their first season. How do you think they've competed this season so far? Oh, look, they've worked as hard as they can, especially in the gym as well. But this time last year we were playing in the promotion game. All second years get promoted, 90% of the team go, and then we've got to rebuild again. So it's tough to rebuild in this development phase when you're playing in this league structure. But yeah, we've done really well. We've missed out on a few victories here and there with a little couple of errors, but hopefully we can tidy it up today. A yn ymuno hefyd gyda fi wrth yn ochr i, mae capten y tîm heno, Rodri. Shwt chi'n teimlo yn mynd mewn i'r gêm a faint mor bwysig yw e chi gallu'r aros lan yn adran A? Ie, yeah, teimlo'n cyffrous mynd mewn i'r gêm. Boys yn edrych mlaen. A fi'n credu bod hwn yw'r gêm y tymor. So, ma hwn yw beth mae'n arwain lan ato. So, yeah, os ni'n colli heno, bydd gwaith blwyddyn diwetha yn bach yn... Bydd second years ni'n teimlo bach yn disappointed, ond bydd e'n rhoi cyfle arall i'r first years yn y squad. Mae lot o carwyr mowr gyda nhw yn cario'r bêl, maen nhw'n mynd dros y llinell fantes fel dyn yn y, yn y reng ôl. Fi'n siŵr taw swydd i chi yw atal nhw, ond y cwestiwn yw, shwt chi yn mynd i atal nhw? Jyst dod off y llinell yn gyflym, dod off llinell yn gyflym gyda gilydd a dim gadael unrhyw lle i redeg. Yeah. Brilliant, diolch i ti. Diolch boys a pob lwc, all the best. Diolch, diolch boys. Wel, dyw 'i ddim yn mynd i fod yn hawdd i Goleg Gŵyr, mae hynny'n bendant, Abertawe. Tasg anodd o'u blaenau nhw, ond y tri ôl, ni'n mynd i gadw golwg arnyn nhw, achos maen nhw'n dod o Academi'r Gweilch, ac yn benodol, mae gyda ni Noah Mason ar yr asgell, ond y ddau ganolwr sydd gyda fe hefyd, mae'r olwyr yna yn edrych yn beryglus iawn. Yndyn, mae'r ddau ganolwyr, nath nhw greu tipyn o drafferth i ni lawr yn, lawr yn Llwchwr pan nathon ni chwarae nhw. Maen nhw'n fois mawr, cry, carian galed. So ie, yeah, yn dweud, a ma' eto partneriaeth dda, Jack Hoskins a Bolsh yn mynd, felly na, fydd, fydd, fanna fydden nhw'n trio cael i blaenwyr nhw rownd y gornel, ond oedden nhw yn ril llond llaw pryd oedden ni chwarae nhw. Boys cry, maen nhw'n bylchu, to, maen nhw'n ma nhw curo amddiffynwyr, cael cwpl o line breaks, o'n ni sôn amdan momentum mewn gemau fel hyn, yr hoci yma fydd yn gallu rhoi moment mawr ac yn, yn, yn chwipio momentum i Coleg Gwyr. Wel, beth am i fi eich atgoffa chi o'r tro diwetha nath y ddau dîm yma gwrdd. Oedd hi'n agos iawn. Y cais anhygoel yma i Ben Bora. Chi'n mynd i glywed yr enw yna cryn dipyn, wi'n meddwl, yn helpu Coleg Caerdydd a'r Fro i fuddugoliaeth o 31 i 26. Felly, gêm agos iawn. A falle bod chi'n gallu gweld yn y man, yma yn y stiwdio, bod gyda ni peth cwmni. Wi'm yn gwybod os eisiau gweld, i groesawu fe'n iawn, chi gyd yn gwybod pwy yw e, Dai Young, head coach at Cardiff Vale College. Good to see you again. How are you feeling? Well, nervous for the boys because obviously things haven't gone to plan for this year. There's not much between any team. I think any game we've played we could have won. But obviously important moments we're not nailing. We're going to have to do that tonight. Do you still get nervous? Well, of course, you wouldn't be in it otherwise, would you? And I think the boys have put a lot of work in. It hasn't quite gone their way, but hopefully we can get over the finishing line tonight. Have you been involved in a game similar to this in the past in terms of a relegation battle and psychologically maybe? How have you prepared the boys this week? Yeah, funny enough, my first season at Wasps, we went into the last game having to beat Newcastle really to stay up. So I've experienced that before. I think the big thing is for the players not to play the occasion. Obviously, just concentrate on their own job. We've worked on things we didn't get right last week, and we didn't get a lot right last week, so we're going to have to be better. No team has blown you away this season, have they? So obviously it's a good group of players that you have here. We've seen that from other performances during the season. Yeah, we just don't nail, as I say, the whole 80-minute performance. You There's know, I think- consistency in that Yeah, sense. Consistency. As I said, you cannot doubt the effort and the commitment has been there right through every game, every training session. They're all there working their socks off. We just important moments we don't get right, and we make individual errors and just allow teams to get away from us. And I've got to talk about one of your star players as well, Ben Bora, as in he's such a fantastic talent. We were here, what, 3 weeks ago? What a player that can give you that go forward. Yeah, he's certainly got X factor about him. He's got Y factor as well sometimes. Why has he done that? But like, yeah, he's a great player, fantastic athlete. Dai, we're going to let you go. We'll discuss it with the boys here. Good luck. Thank you Thanks very very much. Much. We'll catch Cheers. Up with you later. Y factor, wrth y modd â hynny. Ifan, Ben Bora, mae e'n dipyn o dalent. Mae e'n gwlffyn o foi, fel fydde ti'n gweud ti ar gorllewin yna, ond mae e'n chwaraewr sy'n gallu creu allan o ddim byd. Ie, yn sicr mae'n slabyn o grwtyn, mae'n grwtyn mowr a fi'n credu bydd nhw'n trial defnyddio fe eitha tipyn i fynd dros y llinell fantes na. Mae'n ma, ma edrych fel bod yr attributes i gyd gydag e. Chi'mod, mae'n ma foi mowr, mae'n ma gyflym, mae'n lle, ma lle cario'r bêl, mae'n lle trafod y bêl, felly bydd nhw'n edrych arno fe eitha tipyn i fynd dros y llinell fantes na. Bois, gwerthfawrogi eich amser chi, ond dim amser i gael hoe. Chi'n mynd at eich tibau sylwebu chi, achos ni'n barod i ffindo mas pwy fydd yn disgyn o adran A. English language commentary is available with Ifan and Dave Rogers. Mae Llywarch yn mynd i ymuno â Griff McKee. Noswaith dda i chi gyd. Noswaith dda, Cat. Noson enfawr felly yn adran A. Felly gen i gael cipolwg ar y ddau dîm. Un newid yn y pac i Goleg Caerdydd a'r Fro, Joe Thomas yn safle'r clo yn lle Osian Howell. Tri newid yn yr olwyr. Mae Finn Hart yn y canol yn lle ar yr asgell efo Cian Williams. A dau asgellwr ffres yr wythnos yma. Jacob Davis a Harvey Bryant yn gobeithio cael ei dwylo ar y bêl yn gynnar yn Llanymddyfri o dan y llif oleuadau. Coleg Gŵyr Abertawe. Luke McCauley a Ellis Morgan yw'r ddau wyneb newid yn y pac wythnos yma. A mae'r Gŵyr fel Coleg Caerdydd a'r Fro yn newid dau asgellwr hefyd, Noah Mason a Rhodri Roberts yw rheini. Felly, yn barod i fynd yn fan hyn yn y canol, Carwyn Siôn, y dyfarnwr yn y canol. Felly dyma ni'n mynd. Gêm olaf i'r ddau dîm yma yn y gynghrair eleni, ac mae'n gêm dyngedfennol. O, mae'r bêl wedi'w daro lawr gan Gŵyr yn gynnar. Okay, ond yn pigo i fyny ar ôl wneud chydig o smonach ei hun. Y maswr. Mae yn gic gosb i Caerdydd ar Fro, ond bron iawn i Hoskins wneud y mwyaf o'r camgymeriad 'ne ar ddechrau'r gêm. A Gŵyr yn gobeithio tanio diwedd i tymor o fewn y munud agoriadol. Dyma ni unwaith eto yn sydyn i ffwrdd o'r marc a Morgan Prosser. Bydd o'n ddiolchgar bod y bêl 'na heb adlamu i'r Gŵyr. Llywarch wedi sôn amdano fo fel un o chwaraewyr peryglus y Gŵyr heno 'ma. Ac yn ei tymor agoriadol ym Mhencampwriaeth A yn Nghynghrair Ysgolion a Cholegau Cymru, y Gŵyr. Maen nhw'n ysu aros ynddi am flwyddyn arall. Gŵyr sydd yn ymosod eto yn y glas a pinc. Mbora sy'n yno yn taclo. No advantage. Dim mantais yn fan hyn, felly nôl mae'r dyfarnwr yn mynd ar gyfer y cic gosb ar yr ochr bella. Too slow rolling. Ac yn sicr bydd y Gŵyr yn anelu am y gornel 'ne yn gynnar. Bailey Porter yn taflu tamed o'r crym i'r awyr. Kai Lewis, y dyfarnwr, yn y gêm gynta o ddwy heno 'ma. Gyda'r ail gêm adran B yn mynd am ddyrchafiad. A dyna'r dyfarnwr yn gweld y drosedd yn gynnar. A maen nhw'n mynd am y pyst yn fan hyn. Bailey Porter. Fo sydd gyda mwyaf o bwyntiau y tymor yma i'r Gŵyr. Dim ond 35 o bwyntiau hyd yn hyn. A mae'r gic ar y linell 10 metr yna. A fasa hyn yn ddechreuad perffaith i'r Gŵyr yn mynd ar y blaen yn gynnar. A mae'r pwysau ar sgwyddau Bailey Porter. Mae'n edrych yn ddigon hir, ond mae wedi gwthio'i ychydig i ochr dde y pyst. A lawr y cae, mae Caerdydd ar Fro'n dod, ond mae'n ddechrau digon addawol. Mae Llywarch wedi ymuno â fi. Dechrau da i'r Gŵyr. O, dechrau da. To, cadw digon o diriogaeth beth nhw wedi sôn am i ddechrau, dwi'n siŵr, i gael bach o setlo fewn i'r gêm. Ag chwarae teg yn cynnig ddim yn rhy bell yno, gynno fo'r coesau, jyst ddim yr anel o fanna. Ond dechrau da i Gŵyr i setlo fewn i'r gêm. Yn gywir gan Tucker yn y lein, mae'r bas yn sâl i'r olwyr ond yn casglu'n effeithiol. Galifan. Ffugio un ffordd, torri ffordd arall, ond y dacl yn dod yn y bôn ar Ioan Thomas. Ac wrth i'r Gŵyr bwyllio chydig i ddarganfod Ellis Morgan yn y penwisg. Yn ceisio mynd dros y llinell fantais. Dyma hi'n dod allan o'r cefn, ffugio a trio mynd am, wel, y cat flap pass yn i'n deud. Ond ddim cweit yn dod i ffwrdd y tro yna ar gyfer Ioan Thomas. Na, to, ag ella fan'na, jyst y angen cadw ar y bêl chdi bach fan'na, to, adeiladu y phases yn lle rhoi y bêl nôl, to, dweud, mae tiriogaeth fan hyn, mae'r ddau dîm yn amlwg iawn yn mynd i fod yn nerfus iawn yn fan hyn, mewn y math o gêm ydy, felly mae tiriogaeth ag cadw ymlaen i'r bêl yn bwysig iawn yn yr 10 munud cyntaf. Fel ti'n dweud, mae bron yn bwysau chydig yn wahanol ar y ddau dîm o ran y Gŵyr. Maen nhw wedi dod fyny llynedd, dyn nhw ddim eisiau mynd nôl lawr, ond Coleg Caerdydd a'r Fro, un o cewri y gêm rygbi colegol yma yng Nghymru. A mae'n gêm afiach i fod yn rhan o'n i fod yn hollol onest, os ti'n chwarae. Hon yn sicr hon 'di'r gêm ti ddim eisiau bod yn rhan o fel dau dîm. Ond eto dynamics y ddau dîm yn eitha diddorol achos mae Gŵyr yn, yn, yn llawn bechgyn ifa, bechgyn blwyddyn 12 a Caerdydd y Fro yn llawn bechgyn blwyddyn 13. Felly mae'n mynd i effeithio bechgyn Gŵyr sy'n allan ar y cae yma heno lot mwy na sut mae'n mynd i effeithio yr hogia sy'n crysau Caerdydd y Fro ar y cae yna heno yma. Cic gosb i'r Gŵyr. Un arall yn hanner Coleg Caerdydd a'r Fro. Ac ar ôl un cic yn gynharach, sgwn i os fydd o'n mynd amdani eto. Mae'n edrych fel bod o'n anelu am y gornel yn hytrach. Llywarch, ti'n meddwl falle'r penderfyniad cywir ar ôl y rangefinder gynne? Swn i, os o'n i'n Gŵyr, swn i wedi mynd am y pyst o beth dwi'n gofio chwarae yn erbyn nhw dechrau neu gynharach yn tymor. Doedd llinell nhw ella ddim yn mor gry â hynna, ac mae o'n yn amlwg yn un o gryfderau mwyaf Caerdydd a'r Fro, felly efallai eto mewn gêm fel hyn, ti jyst eisiau chipio ffwrdd ar y sgorfwrdd na a cadw'r y sgôr yn ticio drosodd. A'r bêl yn llithro allan o grafangau. Rhodri Jenkins ar frig y lein yna. A chyfle arall i Goleg Caerdydd a'r Fro glirio i llinellau. Mae hwnna bron iawn yn cael ei tharo lawr. O, mae'n gic dda hyfryd i lawr y cae gan Prosser. Ac yn rhoi y Gŵyr ar y linell hanner, jyst o fewn i hanner ei hun. Ond mae Coleg Caerdydd a'r Fro angen deffro fan hyn, maen nhw dan dipyn o bwysau yn y 10 munud agoriadol yma. Yndyn, jyst methu dod allan o hanner nhw hunan yn fan hyn, ac eto to, os di Gŵyr yn ychydig bach fwy clinigol fan'na, ma nhw'n neud y tiriogaeth ac y pwysau agoriadol dal i ffwrdd, ond ella fydd hwnna y gwahaniaeth mawr yn y diwedd, so mae rhaid ti gymeryd y gyfleoedd, a na ti un cyfle, ac llinell yn dechrau mynd i ffwrdd o Coleg Gŵyr yn barod yn y gem. Ie, yeah, cael ei dwyn yn effeithiol gan, wel, y ffefrynnau mae'n rhaid deud ar y noson, os yn edrych ar y tabl. Coleg Caerdydd a'r Fro wedi gorffen yn y chweched safle. O, oh, am dacl nerthol yn pwysio Caerdydd am yn ôl. Mae Coleg Gŵyr yn cystadlu am y bêl. A wedi chymryd i Rhodri Jenkins, y capten, gyda'r ergyd honne. Dyma ni'n dod tuag at yr ystlys agosa, ochr gan un ffordd ffordd arall. Ond mae'n dacl nerthol gan Cian Williams sy'n rhoi y Gŵyr dros yr ystlys a fydd hi'n lein arall. Ie, fydd ein, ie, mae'n mynd i fod yn gêm eithriadol o ddiddorol hon, achos yn dweud, mae'r dynamics yn hollol wahanol, mae'r meddylfryd ac seicoleg mewn gêm fel hyn yn chwarae rhan mawr onddi, ond hefyd o ran y ddau dîm, lle mae Caerdydd y Fro yn ella fwy set piece dominant, ag dydy, wel, da ni wedi gweld yn gynnar yn y gêm, di Coleg Gŵyr efallai ddim gyda y goruchafiaeth yn y set piece na, ond ma nhw'n danllyd a ma nhw yn dda iawn yn y chwarae rhydd, felly dwi'n siŵr fydd Caerdydd y Fro eisiau gêm dynn agos i gael ei set piece i fynd, ond fydd Coleg Gŵyr eisiau gêm agored gyda lot o ball in play time. Ie, yeah, ni'n gweld yr ergyd yna eto gen Rhodri Jenkins wedi anafu hun ar ôl hwnna. Nath ni glywed gan Rhodri cyn y gêm pan nath Ifan siarad efo. Mae jyst isio, mae'n ysu i roi pob peth ar y lein heno yma. Isio get stuck in, dwi'n meddwl, mi oedd o. A dwi'n siŵr fydd o'n mhob man heno yma. Ie, yeah, bydd eto yn dweud, fel yn dweud, mae 90% o'r hogia gyn Coleg Gŵyr yn bechgyn blwyddyn 12. Felly to, diolch i ymdrechion boys oedd llynedd, bod nhw yn y sefyllfa, bod nhw wedi cael dyrchafiaeth. Ond fydden nhw'n gwneud hyn er mwyn nhw i hunain heno yma, lle mae lot o'n nhw, wel, 90% o'n nhw yn mynd i fod yn chwarae flwyddyn nesaf, felly maen nhw eisiau gwneud siŵr bod nhw'n chwarae ar y safon ucha posib yn y gynghrair. Caelan Day sydd wedi dod mlaen i'r cae yn lle Rhodri Jenkins, felly fydd o yn llithro i mewn i'r rheng ôl am rwan. Dros y bêl eto, Coleg Gŵyr. Y dyfarnwr yn deud i ffwrdd o'i draed oedd o, felly Boras sy'n dod mlaen. Dros y llinell fantais yn bwyto metre unwaith eto. Fel da ni wedi gweld ambell waith eleni gan Bora. Ond slac gan Carter Pritchard wrth i'r bêl lithro allan o'i ddwylo fo. Mae yn noson oer. Mae'r well, mae gwair newydd yma yn Llanymddyfri mynd i fod yn llithrig. Mae'n job anodd i'r maswyr heno yma. Ond eto, Ben Bora am chwaraewr Ie, yeah, wel ti'n yna, cnoi'r cnoi metro yna fyny ganol cae ac just fflach o yn dangos beth lle o'n neud fyna. Dwi'n meddwl alla, to, mae'n gêm eitha bratiog i ddechrau, yn amlwg yn nerfa fel ni'n dweud, ond ella rwy'n fel Ben, Ben Bora fydd gyda, fydd gyda'r deud mwyaf yn y gêm ar y canlyniad. Ioan Thomas yn sythu wrth i'r Gwyr edrych am i chwaraewyr mwy. A dros y bêl yn dwyn i'n effeithiol. Jack Walton, 7 ymddangosiad eleni i'r blaen asgellwr. Mae o yn ennill cic gosb bwysig i Goleg Caerdydd a'r Fro. Cyfle i nhw roed y bêl yn ddwfn yn hanner y Gwyr. Rhys Cummings, fel da ni wedi gweld o blaen, dan y llif oleuadau yma yn Llanymddyfri. Fydd ei droed chwith o yn ddylanwadol os ydy Caerdydd a'r Fro am fod yn fuddugol heno. Dyna fo, hyfryd gan y blaen asgellwr. Oedd e, tro cyntaf i Caerdydd a'r Fro gael tiriogaeth, so dwi'n siŵr fydden nhw eisiau well, cadw ar y bêl i ddechrau yn fan hyn, ond sôn am Rhys Cummins, mae'n un o'r tri chwaraewyr ella dylanwadol eto sydd gyn Caerdydd a'r Fro yn Ben Bora, Cummins ac Carter Pritchard yn mewn. Ie, yeah, fydd angen i'r tri yna fod ar ben i gêm. Ond unwaith yn rhagor, Coleg Caerdydd a'r Fro sy'n ildio cic gosb. A'r pwysau yna ar ôl cic effeithiol Rhys Cummings sy'n diflannu i Gaerdydd. Hwnna'n hwb, hwb mawr i Coleg Gŵyr to, eto maen nhw'n gwybod bod, bod Caerdydd a Fro mynd i fod yn dod atyn nhw drwy'r blaenwyr. Felly hwnna'n hwb enfawr i'w, i'w hyder nhw i, i ddal arf mwyaf Caerdydd a Fro allan yn fanna. So, um, yeah, hwb seicolegol fawr i, i fois Gŵyr. Yeah, Jack Cleese yma ne, syth mewn yn yr ochr, reit o flaen llgadau y dyfarnwr. Oedd o ddim am fethu honne. Lein y Gŵyr ddim cweit yn gweithio 100%, ond maen nhw'n llwyddo i gadw gafel ar y bêl. Ac eto, Jack Walton sydd dros y bêl. Mae'n taro dwywaith, a mae bron fel deja vu. Caerdydd a'r Fro fydd yn cael cyfle i fynd eto am y lein, ac i fynd eto am y dafliad. Ie, yeah, dwi'n siŵr fod nhw'n wedi dysgu o'r camgymeriad dwytha yna, wedi, wedi gwybod ella be nath, be, be nath yn anghywir gyda'r torri ffwr dwytha. A fy nhw'n, fy nhw'n, wel, ella weld nhw'n cael bach o lwyddiant yn fan hyn, ond ie, eto rhywle mae Caerdydd a Fro'n targedu'n amlwg ydy'r ardal y dacl yna, lle maen nhw wedi bod yn cystadlu'n gryf. Mae'n fwy trefnus tro yma gan Goleg Caerdydd a'r Fro ac yn troi allan o'n i Rhys Nichols yn curo un, yn cymryd dau arall i dynnu o i'r tir. A mae'n gic gosb i Goleg Caerdydd a'r Fro. Maen nhw o fewn gafel i'r pyst. Wrth fi edrych i lawr, mae Jack Walton yn pwyntio am y pyst yn syth. Ond fydd 'na sgwrs yn fan hyn, mae'n siŵr, rhwng arweinwyr y tîm. A maen nhw'n anelu am y pyst yn fan hyn. Llywarch, nes di ddweud gynne, y sgôr yn ticio sy'n bwysig mewn gêm fel hyn. Mae'n siŵr bod ti'n cytuno efo'r penderfyniad. Ie, yeah, Tom, ond maen nhw'n newid dorri ffwrdd o fan'na. Ella os fyswn ni'n Coleg Gŵyr, swn i'n mynd am pyst, ond efallai fan hyn, ti'n ti meddwl eto, ti'n sôn am fel seicolegol ag, ag yn y blaen, ond ti'n meddwl ella Caerdydd Fro, just ti, ti isio, reit, rhoi bach o statement yn fama, mynd i'r gornel, torri, torri Gŵyr a gwybod, reit, mae ma gen chi 65 munud o hyn i ddod eto. Ond na, ti'n siŵr opsiwn cywir os eith i drosodd, yr, yr opsiwn cywir bod nhw ar y bwrdd. Cummings felly sydd yn anelu. Mae ganddo 70 o bwyntiau hyd yma y tymor yma. Mae honne yn eitha rhyfedd gan y cefnwr. Anaml fyddwn ni'n gweld cic fel yna gan Cummings. Fydd o'n siomedig gyda hun, ond mae'n dangos y pwysau sydd ar y chwaraewyr. Mae'n gwneud i'r well, i'r chwaraewyr wneud penderfyniadau gwahanol a mae'n effeithio y ffordd maen nhw'n chwarae. A mae o, a, a dwi, dwi yn gobeithio, i fod yn hollol onest, to, da ni'n rhan o'r trafodaethau amdano y gemau yma ac yn y blaen, ac to, mae'n mae gêm, mae'n... Mae, oh, mae O, oh, gamu drwy'r bwlch, Pritchard, Pritchard gyda'r cic drwad, sy'n mae hon yn adlamu, Pritchard sy'n mynd amdani, ond yn y bôn yn cyrraedd gynta. Ioan Thomas, ond Carter Pritchard, allan o ddim byd, y sparc yna gan y mewnwr, mae'n creu rhywbeth allan o ddim byd. O dyna ydi o de, ac dyna ydy'r y fflach o'n i'n sôn am, methu daclo fan'na, ond sgiliau da fan'na, jest yn, yn, ddim yn, yn adlamu i'w, i'w ffordd, ond ni wedi gweld yn gynnar yn y gêm ma, chwaraewyr mawr Caerdydd y Fro yn dweud, reit, da ni'n mynd i gymryd y gêm ma, ac yn camu fyny yn Ben Bora a Carter Pritchard o fan'na, felly, to, dweud, fydd o'n hwb sylweddol i Caerdydd y Fro bod yr hoci yna ar ei gêm hynna ma. Sefyllfa da fan hyn, a dyn ni'n gwybod beth sy'n digwydd fan hyn efo Ben Bora yn pigo, sy'n ni'n dweud. Bora yn aros am Dori, Danny Bora yn casglu, ond gwaith arbennig gan Rhodri Jones yn sydyn ar bigyrnau Bora. A mae Caerdydd ar ro mynd trwy'r cymalau. A mae'r dyfarnwr... O, mae wedi digwydd eto. Mae'r dyfarnwr, oedd o'n meddwl bod nhw wedi croesi'r linell. Fel da chi'n gweld, llinell y gwyn a melyn yma, Llanymddyfri. Y melyn sydd yn bwysig heno yma, dim y gwyn, a mae'r dyfarnwr... Wel, mae wedi gwneud camgymeriad, mae sawl un wedi gwneud yma, hyd y tymor yma. Do, a to, wel, un o'r pethau swn i'n deud wrth hogia, ai cofiwch, na linell felyn neud y gwyn da ni'n chwarae heno yma. Yn, yn amlwg oedd y dyfarnwr yn mynd cael neb yn deud yna ni'n glust o. Boi! Na, fe rhaid ti gael sgwrs efo ar yr hanner, dwi'n meddwl. Ond i Goleg Caerdydd ar ro, fe nhw'n eitha ples o fynd. Cyfle arall i Ben Bora i fynd o, o gefn y sgrym. Ie, dyna ydi o de, ac um, mae yna ma wagle mawr iddo ar ochr dde fyna, so um, ia, cyfle fan hyn eto, ond fydd, fydd Ben Bora dwi'n siŵr yn, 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 yn pigo a mynd. Mae yna doll mawr iddo yna. Iddo fi, swn i'n amddiffyn ychydig bach yn dynach, sy'n dod â amddiffynwyr Gŵyr chydig bach yn dynach fyna, cael naw i fynd rownd. Dyn nhw heb. Bora yn ffugio un ffordd, yn mynd ffordd arall yn curo un. Ac yn ceisio mynd drwy'r dacl. O, mae Gŵyr dros y bêl. Not now, Pink, not now. Ond y dyfarnwr yn penderfynu, na, dim tro yna i'r Gŵyr. Felly, Coleg Caerdydd a'r Rose sy'n dod mlaen fan hyn. Rhyw 5 metr allan. Bora eto yn rhydd. Mae Gŵyr di wneud dda i ddelio gyda Bora yn y 10 munud agoriadol. Walton tro yma. Eto chydig yn brin. Ruben Fengner sy'n mynd dros y linell wen, ond mae'r llinell felyn dal yn aros amdani. Ac yn croesi tro yma, Coleg Caerdydd ar fro. A cais cyntaf y noson. Ac yn mynd drosodd Rhys Nichols, bachwr Caerdydd ar fro. Nhw sy ar y blaen. Ac yn gweithio drwy'r blaenwyr yn effeithiol. A Coleg Gŵyr oedd yn methu dal nhw allan llawer hirach. Na, a dyna, to, dyna lle mae Caerdydd o Fro eisiau'r gêm a cael ei chwarae gyda yr set piece na drwy'r blaenwyr yn amlwg. To, neu, ella bod mae boys Gŵyr cael un chydig bach yn is yn fan hyn, a maen nhw jyst yn colli'r collision na. Dwy tair collision maen nhw'n colli fan'na, ac mae'r ie, Caerdydd a Fro jyst yn plymio drosodd yn fan'na. Ac to, yna, yna dal chydig bach o, wedi wedi cael ei lawr o fan hyn, ond ar ôl y cymgymeriad cynt, oedd y dyfarnwr wastad yn mynd i roi hwnna rwy'n yn teimlo. Ie, yeah, Coleg Caerdydd ar Fro felly. 5 pwynt ar y blaen, 7 pwynt erbyn hyn ar ôl cic Rhys Cummings a Rhys Nichols. Wel, dim ond i ail gais o o'r tymor, ond mae'n noson bwysig i sgorio y ceis yna. A fydd o'n bles iawn gyda'i hun, a ples gyda'r ffordd. Mae Coleg Caerdydd ar Fro wedi ymateb ar ôl 10 munud eitha simsan gan dîm y brif ddinas. Chydig bach o gangymeriadau, to, yn siŵr rwan, mae y Gŵyr isio gêm agored, maen nhw eisiau chwalu'r gêm a chydig bach, ond dyn nhw ddim eisiau mynd o set piece i set piece, maen nhw eisiau gêm lle maen nhw'n gallu bod yn gwynebau Caerdydd o Fro, maen nhw eisiau gêm lle maen nhw'n cael eu canolwyr, to, maen nhw, maen nhw, maen nhw redwyr caled ac yn, yn beryg, so dwi'n siŵr maen nhw eisiau y gêm a chwalu fyny chydig bach. Bora, mynd syth tuag at Josh Gallivan, yn cael ei dynnu i'r tir. Mae yna le fan hyn i Goleg Caerdydd ar Fro. Y bas allan i'r asgellwr, Bryant. Ond tackle dda ar draws gan Jack Hoskins, dwi'n credu, oedd hwnna unwaith eto. A fel nes di sôn cyn y gêm, Llywarch, mae o'n ddylanwadol i'r Gwyr. Yndi, maen nhw, to, ac yn fan hyn o'n i'n meddwl bod y bas mlaen yn fanna, ond jyst yn dod yn fanna, jyst dod ar draws eto yr, yr awch ac y, y, yr, um, y gweithio'n galad na sy'n mynd i fod eto mor bwysig mewn gemau fel hyn, ac wel, fel arall y Caerdydd o Fro yn, yn torri'n glir. James Tucker sy'n taflu, di'r lein ddim cweit di bod yn symud yn gywir i'r Gwyr. Ond tro yma, maen nhw yn llwyddo i ddarganfod breichiau pinc. Hoskins, o, oh, mae hwnna ddim cweit i ddwylo Gwyr. Yn llwyddo i wneud y mwyaf o'r bel ar y tir. Bora'n ceisio creu hafoc yn ardal y dacl. Tro yma, Morgan sy'n dod mlaen. Dim llawer o opsiynau fan hyn i'r Gwyr. Wrth i'r maswr Ioan Thomas geisio mynd i hun. Hands on the ground. Wel, y Gwyr, fy nhw'n eitha ples i weld y gic goll na gan y dyfarnwr achos o'n nhw'n o'n nhw'n croesi'r llinell fantais a ddim yn edrych am y gic chwaith, oedd hi'n edrych yn eitha eitha stêl yn fanna i'r Gwyr, ond gawn nhw gyfle fan hyn i ddod lawr y cae. Oedd, ac oedd y ddau dri cymal cyntaf, edrych yn dda iddyn nhw, oedden nhw'n cael, oedden nhw'n mynd ymlaen. Gawn nhw jyst dal eisiau chwarae'n gyflym ac chwarae teg Caerdydd o Fro neu be maen nhw'n neud yn y contact area, slofi'r bêl 'na lawr ac eto fydd hyder mawr i Caerdydd o Fro yn gwybod, reit, os da ni'n gallu slofi pêl nhw lawr, maen nhw yn, mae Coleg Gwyr edrych yn bach allan o siap ar ôl 2-3 cymal, felly Jyst eto, y, y, y disgyblaeth na wedyn um, yn, yn gadael nhw lawr chydig bach yn fanna. Ie, yeah, capten y Gwyr, Rhodri Jenkins, yn cael chydig mwy o driniaeth ar ôl ei anaf i'r trwyn. Mae o jyst tu allan y lein yn fan hyn, y dyn ychwanegol, a fo sy'n casglu'r bel yn gosod un hyfryd i James Tucker yng nghefn y sgarmes symudol. Mae'r Gwyr yn drefnus yn fan hyn. O, mae'n edrych fel bod Coleg Caerdydd a'r Fro wedi creu digon o ddinistriad yn fan hyn. Ac er bod y Gwyr yn dod mlaen, mae'n edrych fel bod Coleg Caerdydd a'r Fro yn eitha hapus i dynnu hwnna i'r tir. A Jack Walton sy'n dod i ffwrdd gyda'r bel eto. Wedi troi'r bel dwywaith ar y tir ac yn y sgarmes symudol tro yma, mae'n ddylanwadol. Ie, yeah, chwarae teg, to, trydydd tro, ac mae blaen ysgellwyr sy'n gallu troi pêl drosodd felly, to, fyny, ar y llawr ag yn y sgarmes symudol fan'na, yn, yn hanfodol. Fi'n meddwl bod Gwyr, ella ddim, ddim y siâp gorau, ond oedden nhw'n ffeindio ffordd i fynd ymlaen, a jyst ddim cweit yn gallu cael eto, gyda yr olwyr i gyd yn, yn ymuno fewn hefyd, ddim cweit yr, yr, y siâp na gyn nhw i, i fod digon trefnus i, i, i hyrddio ymlaen yn bellach. Rhian Williams yn sydyn a mae'r Gwyr wedi dwyn hi. Digon o ddathlu yn y dorf yn fan hyn. Wrth i grysau pinc y Gwyr ennill gic gosb. A sgwn i be fydd y penderfyniad yn fan hyn. Ie, yeah, galw da, galw da, mynd am y sgrym fyna. Yn hoffi hynna, eto, um, eto, mae'r gêm yma, mae chydig bach o beth ni'n sôn am chwaraeon, need to avoid failure, ti'n beth? So, mae'n dweud, mae'n cytuno i ddau mindset mewn gêm fel hyn, un ti'n ti chwarae i beidio colli, sydd yn ariach y ffordd, neu ti'n chwarae i ennill, ac hoffi Gwyr yn mynd amdani, achos maen nhw yma i chwarae i ennill, nid i, i beidio colli. Ie, yeah, 7 pwynt ar ei ôl i, ar ôl 20 munud. A dyma ni'n dod tro yma unwaith eto. Hoskins yn ceisio darganfod y linell berffaith. Caerdydd ar rod i wneud yn dda i arafu'r bel yma'n hyn. Morgan. Nelson y tro yna. Gorod o'n agosach amddiffyn. Caerdydd ar yn ceisio bylchu Porter. Yn ymestyn. Ond dyma ni'n dod drwy Nelson. Nelson sy'n chydig yn brin. Caerdydd ar ro yn cael ei gwthio nôl ar ei llinell ei hun yn fan hyn. Rhedeg ar draws y cae. Ond yn rhedeg mewn i drwbl. Callum Boland. Yn mynd am y linell. Y capten Jenkins chydig yn brin o'r llinell felyn 'ne. Bolch. A mae'n edrych fel bod Caerdydd ar Fro wedi dal hi fyny fan hyn. A Morgan Prosser sy'n cario y Gwyr dros y lein. A'r Gwyr sy'n methu cyfle i groesi i ddod nôl yn y gêm. Ond mae yna gic gosb serch hynny. Ie, Ie, yeah, jyst yr un cari yn yna, maen nhw'n mynd am y tap, yn i fod yn deg, mae hwn yn berig, mae hwn yn chwarae perig cyn Gwyr, maen nhw'n hogia mowr cryf yn hyn, maen nhw wedi sgorio cwpl o geisiau allan o'r tap yn hyn, so os ydyn nhw efo beth amdano nhw, a nhw i'r dde yn hyn, mae yna dwll yna rhwng y blaenwyr. Maybank sy'n aros amdani, Maybank yn isel, Maybank yn gwthio, ond eto, chydig yn fyr, yn torri nôl yn erbyn graen yr amddiffyn. Hoskins, Hoskins yn croesi! A mae'r Gwyr nôl yn y gêm. Thanks lads, thank you. Ac unwaith eto, fel sonwyd ar ddechrau'r rhaglen, Coleg Gwyr drwy Jack Hoskins sy'n croesi. A mae'n gais mawr a chyfle i fynd am ddau bwynt arall. Dyn nhw'n bell o'r pyst i ddod nôl ar lefel. Cais da. Cais da, maen nhw wedi bod yn berig. Eto, cario'n gryf yna, a wedyn eto cael eu canolwyr, un o'i i perig mwyaf nhw fewn i'r gêm, ac Jack Hoskins fyna yn hitio llinell dda. Eto jyst yn benderfynol fyna, leg drive i jyst cael ei hun drosodd, felly fy nhw'n hapus iawn gyda hwnna. Bailey Porter sy'n pwyllo rhwng y pyst yn gywir. Felly, y sgôr ar ôl 25 munud, 7 yr 1. Felly, cyfle ni fynd lawr at Catrin. Ie, yeah, a wy'n cael cwmni pennaeth rygbi Coleg Gŵyr Abertawe. Daniel, I've got to ask you, that decision to go for that scrum paid off there, didn't it? You knew you had it in you? Yeah, I think we just need to be more direct. You can see when we're quite direct and physical, we're getting inroads. So that's the message really, and look after the ball. How difficult is this game? It's a nervy one, isn't it? Because nobody wants to put a step wrong. No, absolutely. Yeah, and for a lot of these boys that are second years, obviously it's their last game for college really. So, yeah, there's a lot of nervous boys out there. But a lot of them will play in this competition next year, so they want to stay in that top tier, don't they? Yes, of course we do. I think everyone wants to stay in the top tier, so that's why this is such a big game. But yeah, boys are excited, but nervous as well. And the messages now going forward into the second half? Yeah, just be direct and look after the ball. We've been turned over a couple of times quite easily, so we're going to make sure we look after that ball. All to play for. You're a brave man in your shorts. Good luck. Diolch. Thank you. Diolch. Thank you. Thanks very much, TA. Ie, yeah, shorts yn eitha dewr yn enwedig gyda'r tywydd heno yma. Dwi'n siŵr bod hi o dan 3 gradd Celsius. O, oh, mae'n gic gosb hefyd i Coleg Gŵyr. Wel, dwi'n siŵr bod sy'n ni'n cael penalty count fan hyn. Mae Coleg Caerdydd a'r Fro 'di roi 5 neu 6 i ffwrdd yn ystod yr hanner cyntaf yma hyd yn hyn. A mae'n rhoi cyfle ar ôl cyfle i'r Gŵyr fynd lawr y cae. Ddim yn darganfod yr ystlys tro yma. O, mae'n gic hyfryd i lawr y cae. Cyfle i fynd yn sydyn i'r Gŵyr. A maen nhw'n nôl gyda'r bêl ar dir y byw. Ioan Thomas sy'n ceisio mynd i hun. Brwydr dda ar y tir. Ceisio mynd yn sydyn drwy dwylo i ddarganfod Noah Mason sy'n torri i ffwrdd o'r asgell a nathon ni sôn amdan Mason ar ddechrau'r gêm. Mae'r bêl yn rhydd. Ie, Caerdydd a'r Fro yn gadael i'r Gŵyr gipio'r bêl neu ffwrdd o'r tir. Mae'n ddigon tyn yma. O, o, dwylo arbennig. A mae dros y top. Chydig o wagle fan hyn i'r asgellwr Roberts. Roberts yn curo un. Ond eto Morgan Prosser sy'n aros i wneud y dacl. Y Gŵyr fflachiad o be allan nhw wneud o fewn ei hanner ei hun yn bylchu tro yma Morgan. Ac eto y Gŵyr sy'n dangos gobaith, sy'n dangos gweledigaeth. O, mae di mynd mlaen o drwch blewyn gan Ioan Thomas. Ond mae'n ei gyffro i'r Gŵyr heno yma. Mae hynny'n saff. Chwarae da iawn gyn Gŵyr yna. Dyna'n union be maen nhw eisiau, swn i'n dweud, so, y ffordd maen nhw eisiau chwarae'r gêm a mosod y gêm. So just, yeah, gadael y bêl fynd, cael crac a chwarae teg, so, nhw'n torri nhw fan hyn. A wedyn just, ella, mae'n, i fod yn deg, mae'n ma dangos ella chydig bach sydd mae Gŵyr wedi bod leni, maen nhw wedi bod yn gystadleuol iawn, maen nhw'n bod yn dda, a just yr sgil bach na, just ar y diwedd, just y bas ymlaen pan oedd cyfle mowr gyn nhw ar yr ochr chwith, a fyna, just y bas na, y niferoedd yna gyn nhw, ac mae'r ma phase yna o chwarae ella wedi bod yn stori Coleg Gŵyr leni, so lot o fflachiadau da, lot o chwarae da, just ddim yr execution na, just i orffen ffwrdd. 12. Ond mwy o hynna i ddod yn sicr fydd Dan a Steve yn gofyn amdan. Ie, yeah, braf gweld y Gŵyr yn ysu chwarae o'n ddwfn yn ei hanner ei hun. Cic lawr y cae gan Carter Pritchard. Mae hon yn gic hyfryd. Just iawn yn croesi'r ystlys, yn trio denu un o chwaraewyr y Gŵyr i gipio hi, ond Pritchard eto'n gweld y gwagle, a Pritchard eto yn ddylanwadol yn rhoi y Gŵyr yn ôl ar y droed ôl, a tafliad y Gŵyr, mae wedi bod yn broblem. Sgwn i sut fath o drefn fydd ar hon. Ie, yeah, fama to, yr, yr opsiwn, yr opsiwn gorau fan hyn ydi gyrru a mynd nôl fewn i hanner. Mynd nôl fewn i hanner okay. Caerdydd Fro. Front men, do your work and set the team. We will have a clear gap. Next one's a free kick. Both teams. Kai Lewis, y dyfarnwr yn mynnu chydig o drefn ar flaen y lein. Dydy hynny ddim yn mynd i wneud llawer i nerfe James Tucker. A maen nhw'n mynd am yr un un tafliad, ddim yn dod i'r Gŵyr. A sgoriwr y cais cyntaf yn dadlwytho Ben Bora, Bora sythu, Bora mynd. Ond e ambell chwaraewr yn rhydd ar yr asgell. Mae'n fantais a mae'n gic gosb i Goleg Caerdydd ar y Fro. Mae hon yn sicr o fewn gallu Rhys Cummings i fynd am y pyst, a maen nhw'n mynd am y pyst yn syth, dim ail feddwl. Ond dwi'n siŵr fydd hyfforddwyr Coleg Caerdydd a'r Fro yn eitha rhwystredig gyda Ben Bora yn mynd i hun ond ambell chwaraewr rhydd tuag at yr ystlys agosa. Ie, ella dyna'r y why moments 'na oedd yy Dai Young yn sôn am a dechrau. Ond na, to, um, mae, ella, mae gyn dod o'r cangymeriad na gyn Coleg Gŵyr o'r, cangym, o'r llinell. Mae o wedi bod yn bach o Achilles heel iddyn nhw eleni, a dwi'n siŵr, to, ma' 'na, ti jyst cael bach o drefn ag, um, a ddim chwarae'n hanner nhw hunan ag, to, mae'n mae yn bwysig, ni'n sôn amdano momentum ag um, cael, cael moment, a mae hon yn moment lle mae methu'r llinell ag yn arwain at 3 pwynt. Ie, yn rhwydd dros y pyst i Rhys Cummings gyda'i drydydd cic o'r gêm yn ychwanegu triphwynt. Ond dyma ni eto. Bora, Bale yn dod iddo fo a, wel, 4 yn erbyn 1 ar yr asgell. Mae hynna'n mynd i fod yn rhan o'i ddatblygu o, dwi'n siŵr i. Mae'n ma fwy cry, mae'n fwy pwerus, ond pan mae'n gyfle, mae'n rhaid i basio hi. Oes, ie, to, oedd wedi gwneud y gwaith caled o fyna, na gyd oedd eisiau gwneud o sythu, ond to, eto, mae, mae Rockin sy'n mynd â Caerdydd ymlaen ac cangymeriad arall yn fan hyn. Ie'r Bale yn llithro drwy ddwylo. O, mae'n gic gosb. A mynd yn sydyn, Carter Pritchard. Pritchard yn ffugio, Pritchard gyda'r grubber. Mae ras yn mynd rhwng Jacob Davies yn dod ymlaen. O, mae hi wedi tasgu mlaen gan amddiffynnwr y Gŵyr. O, mae wedi mynd dros yr ysys bella. Ac allan o ddim byd eto. Mae Carter Pritchard yn sydyn. A mae jyst yn gweld y gwagle a mae'n rhoi Coleg Caerdydd a'r Fro mewn ardaloedd hyfryd o'r cae bob tro. O, cic dda fyna eto, yr, y sbarc ni'n sôn am, a dwi'n siŵr fydd un o'r moments yma yn dod yn talu ffrwyth yn diwedd. So chwarae da fyna, jyst yn gollwng ni ar ei droed. A jyst yr, uh, rhoi tîm o dan bwysau. Knock on. Moment mawr yn y gêm fan hyn. Ie, yeah, mae Caerdydd a'r Fro wedi dechrau dangos i goruchafiaeth nhw. Nhw sy'n gwneud yr ymosod erbyn hyn. Jack Hoskins yn edrych fel na fo oedd y dihiryn tro mae i Goleg Gŵyr, ond Caerdydd a'r Fro, tasen nhw'n gallu cael cais arall cyn yr hanner a rhoi dau sgôr rhwng y ddau dîm fysa hynny'n enfawr yn seicolegol iddyn nhw. Yndi, eto, to, gêm o fel hyn, ti eisiau mynd dau sgôr ar y blaen, achos fatha, ti'n seicolegol, ti'n mynd yn desperate, ti'n trio pethau. So dwi'n siŵr ond, os di Ben Bora mynd i'r dde, yn lle mae wedi dod i'r chwith dwywaith, os eith i'r dde, maen nhw'n mynd i'r... Y chwith ond dod nôl lawr y dde. Tro mae Cummings yn mynd, Cummings yn anelu am y llinell gais, wedi'w ddal fyny ond yn tirio ac yn gweithio'n galed i ddarganfod y tir. A Coleg Caerdydd a'r Fro, maen nhw'n ymestyn eu mantais yn y gêm dyngedfennol yma yn Llanymddyfri. Mae Coleg Caerdydd a'r Fro, maen nhw eisiau aros yn adran A yn sicr. Ie, yeah, cais da, opsiwn da fyna. To, oedd, o'n nhw wedi, o'n i'n meddwl bod nhw'n mynd i'r chwith fyna, chwarae teg, so y switch nôl i y Cummins fyna i roed un yn erbyn un. So chwarae teg, chwarae da, jyst yn rhoi y cyfle yna. A to, Cummins fyna yn acceleratio fewn i'r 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 dacl o fyna ac yn, yn cael ei lawr yn diwedd. Felly, cais pwysig. Um, i fynd â nhw y ddau sgôr yna fel ni'n sôn ar y blaen. Rhys Cummings felly, mae ganddo fo gic gosb, mae ganddo fo drosiad a mae ganddo fo gais heno 'ma. Dim ond cic adlam sydd angen arno fo i wneud y pedwar perffaith. Serch hynny, pwyllo mae o cyn anelu gyda'r droed chwith. Diolch yn edrych yn 100% yn hapus gyda hwnna. Mae wedi gwthio hi. Heibio y postyn pella. Felly 8 pwynt y rhwng y ddau dîm. Ond mae'n rhaid ni glodfori ymdrech Rhys Cummings yn gorfforol, yn troelli ac yn gwneud yn siŵr fod o'n rhoi y bêl ar y tir. A mae hynny yn hwb enfawr i Goleg Caerdydd a'r Fro. Dim llawer i fynd felly yn yr hanner cyntaf, munud i fynd yn ôl ein cloc ni, a mae'r gic yn uchel, ond does 'na ddim tir tu ôl honne wrth i Bora gasglu Ellis Morgan, ac yn cario'n gryf unwaith eto. Miles Nelson, y clo i'r Gŵyr. Dau ffigiad gan Hoskins. Un tro ma'n cael ei daclo gan Ruben Fengner. Maybank yn croesi'r llinell fantais, ond eto mae yna bwyll yn fan hyn wrth i Thomas gael y bêl wedi ynysu braidd ar ddiwedd yr hanner. Angen ymdrech, mae angen egni a'r Coleg Gŵyr wrth i ni weld Morgan yn mynd eto at Roma. Nelson. Maen nhw ar ben ei hun braidd yn ynysu hunain. Mae Bora a Walton yn ceisio i gorau glas i ddal y chwaraewr y Gŵyr i fyny fan hyn. A mae'n gic gosb yn erbyn, dwi'n credu na Ruben Fengner oedd hi ar ochr bella honne. Felly mae'n gic gosb fan hyn ar drothwy'r hanner. A sgwn i sut fath o ymdrech sy'n fan hyn gan y Gŵyr. Y pyst ydy'r opsiwn. Yn opsiwn doeth gan y Gŵyr. Wrth i ni weld hon unwaith eto. Yn gwneud gwaith da. O, mae Jack Cleese. Wel, mae hwn yn edrych fel symudiad MMA mwy na tackle rygbi, mae'n rhaid dweud. Cyfle i Bailey Porter i fynd am y pys. Mae wedi methu un cic gosb, ond oedd honne ar y linell 10 metr. Mae hon yn sicr o fewn gafel i'r cefnwr. Porter felly i roed y Gŵyr o fewn 5 pwynt i Goleg Caerdydd a'r Fro yn mynd i'r hanner. A Porter yn gywir, a dyna ni am yr hanner cynta yma yn Llanymddyfri yn gêm i, i osgoi ddiarddeliad o'r gynghrair. Coleg Caerdydd a'r Fro, dau gais iddyn nhw gan Rhys Nichols. A'r cefnwr Cummings yn defnyddio'i bŵer yn y bôn i groesi'r llinell. Ond mae Coleg Gŵyr dal o fewn gafel i Goleg Caerdydd a'r Fro. Mae'r ail hanner dal i ddod, digon o gyffro dal i ddod yma yn Llanymddyfri. Felly, Caerdydd sydd ar y blaen ar yr hanner. Fe fydd Dai Young yn ddyn hapus iawn yn y stafell newydd 'na, a chais Rhys Cummings. Be, chydig funudau cyn troi yn sicrhau taw Caerdydd a'r Fro sy'n mynd mewn i'r stafell newydd 'na. Hapusa i byd! Ie, ond mae wedi bod yn dipyn o gêm chwarae teg, oedd rhaid ni aros ar y dechrau yn dwn i, y ddau dîm ychydig yn ansicr, ond mae'n gallu bod yn gêm fel 'na, yn dyw pan mae gymaint yn y fantol, Llywarch. Mae wastad yn mynd i fod, mae'r nerfa yna yn dweud, to, dwi'n mynd iddo fe genni, so oedd ddim un o'r tîmau, to, ac maen nhw wedi setlo ar ôl 10 munud chwarter awr, maen nhw wedi setlo, ac mae'r ddau dîm yn dechrau dangos be maen nhw eisiau gwneud yn y gêm yma. Ond, er bod Caerdydd a'r Fro dan y lach am y 10 munud cynta, nhw gafodd y cais cynta, a chydig bach o fflach yn dod gan Gaerdydd i chwaraewyr mawr nhw yn camu lan fel petai pan oedd angen. Ie, yeah, pan oedd eisiau, wyt ti'n teimlo fel nhw wedi camu lan, ond ie, yeah, fel Llywarch sôn, wedi falle bach yn dechreuad digon sigledig gyda'r ddoi tîm a'r falle'r nerfau yn amlwg, ond Caerdydd a'r Fro, eu gêm bŵer nhw, ni'n gwybod bod i gêm bwer nhw'n gryf iawn. Ni wedi gweld yn y sgarmes symudol fa mor gryf maen nhw pan maen nhw'n mynd ar y drod flaen a tro ma wedyn y blaenwyr, cais i'r blaenwyr oedd o'n yn sicr o'r sgrym. O'n i'n gweld Ben Bora yn cario mynd ar y drod flaen a wedyn y blaenwyr yn clymu gili yn dyn, a oedd ddim unrhyw datgymalu o'r chwaraewr gyda'r bêl yn cario, felly gwaith gwych gan blaenwyr Caerdydd a'r Fro. O ran Coleg Gŵyr, beth yn hyfryd gweld ar y cais iddyn nhw'n dod o chydig bach o fentergarwch, aethon nhw am y sgrym na'n do, maen nhw'n gwybod bod rhaid i nhw gael gêm agored os ydyn nhw'n mynd i geisio brwydro yn erbyn Caerdydd heno. Yndyn, dwi'n meddwl mae gen nhw'r oruchafiaeth yn y gêm agored, maen nhw'n brwydro'n galed iawn, maen nhw eisiau gêm gyflym agored, jyst mae rhaid nhw'n siŵr bod eu sgiliau yn cadw fyny gyda. Maen nhw wedi bod yn sgorio cwpl o geisiau fel hyn drwy'n ystod y tymor, cario'n dda, wedyn cael eu canolwyr fewn i'r gêm yn fan hyn. So, na, cais da, a wneud dewr i fynd am y sgrym i ddechrau yn lle mynd am y tri, so hoffi'r agwedd na, yn dweud, so, ti'n gorfod mynd allan i ennill gemau fel hyn, nid i eistedd nôl, so chwarae teg nhw, gath nhw be o'n nhw'n haeddu fyna. Ie, yeah, ag Caerdydd yn ymateb ar ôl iddyn nhw gael y cais yma, a rhywun yn teimlo bod sgorio ychydig cyn troi mor, mor bwysig hefyd yn dyw e, achos nhw sy'n mynd mewn i'r stafell newid yna a 5 pwynt o fantes, a nhw fydd yn teimlo falle taw nhw sydd ar y momentum yn dod mewn i'r ail hanner fa. Ie, yeah, heb dod, fi'n credu bod y cais na di wneud tipyn o ddolur i Gŵyr, achos a wedd e gyd yn dod o'r mewnwr, ni di sôn amdano ge sawl gwaith, fa mor dda yw e gyda'r bêl yn ei ddwylo ge, ond mae gêm gico de wedi bod yn wych yn naddu'r ciciau yna trwy a roi Gŵyr dan pwysau. Mae llinell Gŵyr di bod dan dipyn o bwysau, felly mae di bod bob man ar y teg iddo a Rhys Cummins wedyn y cryfder gyda ge i fynd dros y llinell na. O'n i'n meddwl oedd y maswr Gŵyr di wneud digon i dala ge lan, ond na, gwaith gwych gyda Cummins i sgoro'r cais na. Beth am i ni sgorio, wel, sôn am gwpl o sêr Caerdydd hyd yn hyn, ni wedi trafod Ben Bora hefyd, ond rhywun fel Jack Walton, y blaen asgellwr, mae e wedi bod yn brysur iawn o gwmpas y cae na. Do, nath o, mae wedi gadael ei farc yn gynnar iawn ar y gêm, to, ennill dwy bêl drosodd, troi dwy dros ar y llawr, ag hon yn rili really pwysig, just fel oedd Coleg Gŵyr yn trycio am y linell, felly chwarae teg iddo, ti eisiau dy warriors fel 'a yn ennill peli ti, ac mae'n neud i job yn dda hyn yma. Sgwn i os un o'ch chi'ch doi'n gallu dewis enillydd, 5 pwynt o wahaniaeth ynddi. Ydy rhywun yn teimlo bod Caerdydd falle yn dechrau troi'r sgriw na? Ie, yeah, ti yn teimlo, yn enwedig gyda, mae Coleg Gŵyr, ma nhw'n dueddol o falle moyn redeg o bob man, a fi'n credu falle os mae'r gwynt mynd i godi, mae nhw'n mynd i fod yn rhoi nhw'n dan pwysau, a fi'n credu mae falle o ran Coleg Caerdydd, ma nhw'n dibynnu, mae gêm gico nhw wedi bod yn dda iawn, a mae'r blaenwyr falle yn dechrau troi'r sgriw na a gwasgu Coleg Gŵyr, yeah, Coleg Gŵyr Abertawe. Ti'n gweud bod y gwynt yn dechrau codi. Dal dim menig. Ie, yeah, Ifan, anffodus. Reit te, falle bod chi'n cofio bod y gêm rhwng Coleg Llandrillo a Choleg y Cymoedd o ran y merched, rownd derfynol, gyn derfynol dylen ni ddweud, y merched wythnos diwetha wedi cael ei gohirio achos yr eira. Wel, gallwn nhw gwell hwyl arni yn chwarae y gêm wythnos yma. A'r maswr Megan Jones yn neud y bylchiad ac yn rhoi'r canolwr Eden Scoose dros y llinell i sgorio'r cais holl bwysig. A dyma nhw yn gwenu ac ar ei ffordd i'r stadiwm ac yn barod am y rownd derfynol 'na ddydd Iau. A dyma chi felly y gemau fydd yn cael eu chwarae ddydd Iau nesa. Rownd derfynol y merched, cadarnhad taw Coleg Gwent yn erbyn Coleg y Cymoedd fydd hi, a rownd derfynol y bechgyn, Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg y Cymoedd. Y ddwy gêm yna i'w gweld yn fyw fan hyn ar S4C ar ein gwefannau cymdeithasol ni. Y cynta am 4:45 ac yna yr ail am 7:15. A chofiwch, mae yna gêm arall i ddod eto heno wrth gwrs. A dyma i chi'r manylion, y gic gynta gyda llaw am 7:15. Ysgol Uwchradd Casnewydd yn wynebu Coleg Gwent. Y gêm i weld pwy fydd yn codi o'r ail adran i'r adran gynta. Hynny ddod am 7:15. Wy'n falch o weud bod chydig o gwmni yn ymuno gyda ni yma yn y stiwdio. Na'n dacluso fy mapurau tra bod fi'n gweud hynny. John Alder, Player Development, you tell me your proper title now. Player Development Officer? Head of Player Head of Development, Player yeah, Development. I yeah. knew it was very important. Well, From don't know the about- WRU. How are you, Diolch. first of all? Are you Very well. enjoying the game? Yeah, great. I mean, schools and colleges rugby is really important for us here in Wales, and it has been for a long time, and just highlights the value of this league. and the emphasis that we place on it. So, well, you say that, actually. You're here to discuss a very important announcement made this week. You can give us the detail, but it's about, well, looking after the future players, isn't it? 60 players that you are going to sort of look at and hopefully develop. You tell me more. Yeah, so we've got 5 licensed regional academies here in Wales. They'll all be catering to players from the age of sort of 15 through to 23. And amongst all of those players, there will be players who we might recognise as showing real potential for the long-term future internationally as professionals. And we wanted to figure out a way we can add value to them above and beyond, in addition to what the regions provide. So we've set aside a programme called the Wales Pathway Player Programme and Wales Pathway Player Status that will be granted to up to 60 players each year, and they'll receive additional support, they'll receive one-to-one coaching, they'll receive central clinics that will be run at the NCE or through some of the regions based on positions and different times of the year, and other forms of value-added support we can provide from a national perspective to ensure that we optimise the potential that these young players have. Yeah, great. No, and Joe, we've seen it with Mark Preece coming in with Tom Howe, and it's brilliant. It's such a common sense way of thinking at it and just sorting stuff out. It's a brilliant initiative. And is that initiative to obviously to raise standards, but also to keep maybe the best talent in Wales? 100%. Yeah, there's a retention factor as well, and it's trying to put our resources, and we've all got limited resources at the moment, with in the right places and be really efficient. And like I say, adding value. It's not replacing what the regions are doing, but it's really optimising it. And hopefully, players age ranging from sort of 16 at the younger end through to 22 will be able to get year-on-year support through that, as well as the great support that the regions provide. John, really appreciate your time. And we're talking, as you said here, about the players that we're seeing, you know, the age range that we're seeing this evening. Fantastic stuff. Thank you very much. Stay where you are. A tra bod ni yn gadael y stiwdio fan hyn, beth am i ni fynd i ymuno ag Ifan? Wy'n deall bod peth cwmni gyda fe. Ie, yeah, diolch i ti, Cat. Mae Dai Young yn ymuno gyda fi. Dai, going into the second half, 5 points ahead. How important was that try just before the end of the first half? Oh, I think we really needed that. There's nothing in the game, as you said. I think we probably edged it a little bit, but obviously not enough points on the board, so this game is still up in the balance. Do you reckon discipline has probably let you a bit down, few unwanted penalties, giving Gower an opportunity to go into the 22? Yeah, we've seen how dangerous they are in our half, and obviously that's one of the messages at half time. Keep our discipline, keep our error count down, play the game in the right area, and I think we control it from there, but you give these boys a sniff and Gower will take us to cleaners. Dai, all the best. Thank you very much. You. Felly, dim ond 5 pwynt yn unig sydd ynddi. Caerdydd a'r Fro, 15 pwynt, Gwyr Abertawe, 10 pwynt yn unig. Llywarch, wyt ti'n cytuno gyda Ifan, falle taw Caerdydd sydd nawr ar goruchafiaeth? Dwi'n meddwl, a maen nhw'r goruchafiaeth yn y set piece, ond hefyd maen nhw'r chwaraewyr i roid bach o spark iddyn nhw, ond di Gwyr yn mynd i adael hon slipio ffwrdd yn hawdd o gwbl. Edrych mlaen ar gyfer yr ail hanner. Mae Ifan wedi mynd nôl at ei sylwebydd e. Mae rhaid i ti wneud yr un peth, Llywarch, ac i ni'n mynd i ymuno â nhw am yr ail hanner. 5 pwynt sydd ynddi felly yn gêm dyngedfennol yma yn adran A yn nghynghreiriau Ysgolion a Colegau Cymru. Caerdydd a'r Fro ar hyn o bryd, fel mae hi'n sefyll, nhw fydd yn aros yn adran A ar gyfer blwyddyn nesaf. Ond mae yna 35 munud i'r Gwyr ddod yn ôl ac i osgoi gostwng i lawr i'r ail haen. A Coleg Caerdydd a'r Fro yn gynnar yn yr ail hanner gyda tafliad yn fan hyn. Yn ceisio cystadlu am y bêl, ond mae'n dod nôl tro yma i Cian Williams. Dwylo da gan Coleg Caerdydd a'r Fro i Jacob Davies. Davies yn rhoi'r bêl ar ei droed. Sut mae'n adlamu? Mae'n llanast llwyr i'r Gwyr a maen nhw'n tirio dros i llinell ei hun. Ond ar ôl creu tipyn o lanast o hynny, mae yna gyfle fan hyn yn gynnar i Goleg Caerdydd a'r Fro i fynd am y sgrym a chwarae doeth gan Jacob Davies gyda'r gic a'r Gwyr. Ddim yn siŵr iawn sut i ddelio gyda hon. Ac yn y bôn yn tirio i dros y linell. Mae'r cics bach drwan yn anodd iawn i ddelio gyda ag eto. Lle ti ddim eisiau bod yn rhedeg nôl tuag at llinell gais i dy hun gyda'r gwrthwynebwyr yn anadlu lawr ddŵr ydy, felly cyfle fan hyn i Gaerdydd y Fro eto, moment pwysig iawn iddyn nhw'n dod fyny. Allan i Williams, Williams yn sythu. Dim ond rhyw 3 metr sydd i fynd fan hyn. Y bel yn ara deg iawn i Goleg Caerdydd a'r Fro, ond yn mynd dros y linell fantais eto. Bora yn anelu, Bora yn gollwng. Mae'r bel dal yn fyw fan hyn i'r canolwr Finn Hart. Ond wedi colli ambell fetr yn fan yna. Caerdydd a'r Fro tro yma. Rhys Nichols yn curo un tacl. Ond Hoskins i'r Gŵyr gyda'r dacl bwysig. Culverhouse. Chydig yn brin o'r llinell 5 medr erbyn hyn. Mae Caerdydd a'r Fro mynd am yn ôl, ond Ben Bora sy'n ceisio newid y drefn. Pritchard yn ceisio gwneud y mwy o hynny, ond ar y llinell tarw yn ymestyn a'n croesi Jack Cleese ar gyfer Coleg Caerdydd a'r Fro. Maen nhw wedi ffrwydro yn yr ail hanner yma, a mae hwnna'n gais pwysig i trydydd cais nhw o'r gêm ac ongl hyfryd gan Jack Cleese. Ie, yeah, ni'n gweld o hwnna'n dod, dod rownd o'r ochr arall y sgarmes ac oedd hi pigo i doll ac yn mynd amdani ac cario'n dda fan'na ac unwaith gath o'r bêl am fan hyn, ti'n meddwl, sam lot, mae'n gymryd lot i, i stopio fo, chwarae teg, jyst y bump na ac ymestyn drosodd wedyn. Oedd hi gweld y doll, jyst amddiffyn nhw i gwyr, jyst ddim cweit yn dod oddi ar y lein ac cario dda ac sgilio da i ymestyn a, a, a cael y cais na drosodd. Cais eithriadol o bwysig ar ôl i, i Gŵyr gael y sgôr ola cyn hanner amser. Ie, yeah, cais pwysig hefyd yn gynnar yn yr ail hanner. Yn rhoi y Gŵyr ar y droed ôl, yn rhoi pwysau ar Coleg Gŵyr hefyd. Ie, yeah, Cummings. Mae wedi sortio'r cicio yn ystod yr hanner yn berffaith gan y cefnwr. 12 pwynt rhwng y ddau dîm. Dwi'n meddwl bod o'n deg i ddeud y Gŵyr sy'n angen sgorio nesaf. Ie, yeah, 100% a fi hwnna'n... Dwi'n siŵr bod Dai Young di cymryd ochenaid fawr o hwnna. To, mae un o hynna, reit, wff, da ni'n setlo wan, ti'n beth, to. So mae'n dau sgôr o'n, ac mae'n dweud, peryg ydy bod Coleg Gŵyr yn mynd i fynd ar ôl y gêm, ac unwaith ti'n mynd ar ôl y gêm, wedyn mae ti'n ti, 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 ti mynd bach yn desperate, a mae cangymeriadau, mae na, ti'n fforsio pethau, mae disgyblaeth, felly mae eisiau nhw, yeah, yn, yn amlwg, codi tempo chydig bach, ond peidio cheisio'r gêm o'r rhy gynnar. Iwan Thomas, y bêl drwy'r dwylo yn cyrraedd Bailey Porter. A dros y bêl, Rhys Nichols. Mae'r dyfarnwr yn hapus gyda hwnna. A Jack Walton yn meddwl bod wedi gweld cyfle i gipio'r bêl o waelod y ryc. Yn anghyfreithlon medd y dyfarnwr, Porter sy'n anelu tuag at yr ystlys agosa yma. A mae'r gic just yn crafu i fewn i ddwy ar hugen, neu'n hytrach just tu allan. Yn llgadau chydig rhy bell. A mae'n gyfle fan hyn i'r Gŵyr fynd am dafliad arall. Ie, yeah, dyma elfen o'r gêm, twyd, os dyn nhw eisiau cael unrhyw lwyddiant a yn mynd ymlaen i ennill gêm, mae rhaid nhw gael i, i, i llinell i, i weithio. Hyd yn oed os di o ddim yn, yn afr iddyn nhw, yn afr, yn, yn arf iddyn nhw hyd yn oed. Bod o, bod o jyst yn gallu cadw pêl. Y tafliad yn gywir i'r Gŵyr. Ond da ni wedi gweld hyn ambell waith yn yr hanner cynta. Trefn sydd angen fan hyn i'r Gŵyr, a mae'r bêl yn tasgu fyny. Da ni'n gweld o am ryw eiliad cyn i'r bêl ddiflannu mewn i grafange. Walton sy'n mewn e, a Fengner. A maen nhw wedi llwyr dinistrio ysgarmes symudol yma i'r Gŵyr. A Caerdydd a'r Fro, maen nhw'n edrych yn eitha relaxed pan nhw'n gweld y Gŵyr yn cael tafliad. Maen nhw'n gwybod os maen nhw'n mynd am ysgarmes symudol, da ni'n gallu amddiffyn o. Yndi, na, to, ond mae'n ma, ma jyst yn, yn rhoi magu hyder i Caerdydd a'r Fro fan'na, ac ni'n sôn am tom, moment mawr ag ennill brwydrau bach, mae hwnna'n frwydr fach, mae Caerdydd a'r Fro yn sicr yn dod allan ar, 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 ar y ben ag ochr iawn iddi, lle mae'r, ma nhw efo'r llwyr reoli'r set piece na fan'na. To, yn, yn Coleg Gŵyr rwan, to, i fi, swn i ddim yn mynd am, am cic am y llinell, mae rhaid nhw tap am mynd a dod â tempo, achos dyna beth maen nhw eisiau yn eu gêm nhw. Mae'r gic yn frysiog gan... Ymlaen dau bas fan hyn. Ie, yn penderfynu mynd i hun. O, oh, wedi wynysu. O, oh, mae hwnna yn sicr dros y llorweddol. A mae'r fraich allan gan y dyfarnwr. Oedd hi'n edrych yn eitha nerthol, mae'n rhaid deud. Ie, ochr da. Mynd yn sydyn. O, yr bas yn hyfryd yn darganfod Boland, ond Caerdydd a'r Fro sy'n darllen ni. Wrth i ni weld Jones unwaith eto yn aros am y bêl. Caerdydd a'r Fro yn ceisio'i gorau glas i arafu pethau ma'n hyn yn ffugio. Ioan Thomas yn gosod i nôl. Rhodri Jones sydd gyda hi yn sythu yn bylchu, ond y dacl yn hyfryd gan Morgan Culverhouse, a mae'n gic gosb arall i'r Gŵyr. A maen nhw'n mynd yn sydyn unwaith eto. A mae Caerdydd a'r Fro yn edrych fel bod nhw'n gosod yn sydyn, a fel nes di sôn, Llywarch, mynd yn sydyn, cynyddu'r tempo. Dyna union be mae'r Gŵyr wedi gwneud. Ie, yeah, dyma'n union, so, os eisiau nhw, to, os allan nhw gael lot o gicio cosb fan hyn, rwan, swn i'n gofyn am gerdyn melyn yn sicr o'n tair ar y bounce yma yma, swn i'n sicr yn gofyn am cerdyn melyn, chwarae teg mae ma nhw'n neud felly. Captain, we've got an injury, so we'll speak to the captain. Ie, yeah, sgwrs sydyn gyda'r capten, Zach Lynham. Okay. Yeah. Discipline needs to improve, okay? Okay, what was that one for there? Tackler's not rolling away quick enough. Same issue in the first half as well. Was I the tackler then? Not you, him this time. Right. But it needs to improve. Is that clear? Okay. The players will be I'll leaving have the a word field. with my players now. Have a word. Is that message clear? Yeah, that message is clear. Actually, mae'n air drafodaeth na, mae'n rhaid dweud, yn glir rhwng y ddau nhw, chwarae teg. Mae'n rhaid dweud, oedd o'm yn teimlo fel gêm danllyd fel o'n i'n disgwyl heno yma. Ond dyfarnwr Kai Lewis yn cael deud i ddeud, ond da ni'n mynd i gael cipolwg ar y dacl nerthol yna unwaith eto yn gynharach. Time back on. A Llywarch, beth ti'n meddwl o hwn? Tackler not rolling. Scrum called. Ie, yeah, yn fanna, to, mae'n... Ti wedi gweld hyn o'n mynd am felyn o blaen, lle mae o just y flick, yr eiliad ola yna. Ac to, yn, da ni'n sôn, mi eisiau rheoli'r chwaraewyr wrth mynd lawr. Dwi'n siŵr cweit os oedd o mewn rheolaeth yn rhoi o lawr o fanna. Dwi'n meddwl ella bod wedi helpu bod o'n glanio ar ei gefn yn hytrach ar ei ben ychydig. sicr. Boy! A'r dyfarnwr Kai Lewis yn penderfynu just cic gosb yn fanna oedd yn ddigon. Caerdydd a'r Fro yn taflu popeth i'r sgarmes, i'r sgrym yn hytrach. A'r bêl nôl yn fyw i'r Gŵyr. Mae Caelan Day nôl ar y cae. A fodd yn cario tro yna. Hoskins yn dadlwytho i Ethan Bolsh. Mae rhaid nhw gael Bolsh fwy fewn i'r gêm, mae'n ma cario'n eithriadol o galed, a dim cweit, so, da wedi gweld lot o i bartner o Hoskins, ond ddim ella digon o Bolsh, felly mae angen i Bolsh rwan gamu fyny ac neud dipyn o gario er bod gynno fo bach o strap ar ei goes. Y Gŵyr yn neud yn dda i gadw'r bêl yn fyw. Y bas allan i Hoskins. Hoskins yn ceisio mynd i nôl. Dadlwythiad hyfryd i Rhodri Roberts. Hyfryd gan y canolwr, ond mae'r bêl yn araf i'r Gŵyr. Ffigiad gan Ioan Thomas. Ball's available. Walton, mae'r yr ochr anghywir, ond mae'r bêl yno i'r Gŵyr. Hoskins eto yn ceisio cael ei ddannedd i fewn i amddiffyn. Roedd honna'n groc roll amlwg. A mi fydd hi'n gic gosb i Goleg Caerdydd a'r Fro. A lawr y cae fydd hi'n mynd. A mae Walton yn cael gêm i'w chofio heno yma. Yndi, Walton eto'n dod fyny efo moment mawr arall yn fanna, to, i bedwerydd turnover yn fanna, trydydd ar y llawr yn fanna, to, yn ddewr iawn yn mynd dros y bêl. Just yr Coleg Gŵyr, to, os ti'n mynd i fod yn chwarae'n agored, mae rhaid ti fod yn cefnogi, mae rhaid ti fod yn edrych ar ôl y sgarmesi os da chi'n mynd dadlwytho, ac just yr digon o wagle fanna i Walton mynd dros y bêl, felly chwarae da iawn gyn blaen ysgellwr Caerdydd a'r Fro. Just yn fanna, just yr sorry, yn fanna, da ni'n gweld yr dim, cweit yn digon o gefnogaeth gyn Coleg Gŵyr. Ie, yeah, a'r gêm yn cymryd hoe yma fan hyn wrth i ni weld Morgan Culverhouse yn cael chydig o driniaeth. Dipyn o grawd yma heno yma. Mae yna ddau gêm, hon y gêm gynta, ond mae yna gêm bwysig arall dal i ddod. Coleg Gwent yn erbyn Ysgol Uwchradd Casnewydd. Fydd buddugwyr y gêm yna yn cael ei dyrchafu i adran A ar gyfer y flwyddyn nesaf. Wedyn dau rownd derfynol, rownd derfynol y merched ac y bechgyn. Nos Iau nesa yn y Principality. A dwi'n siŵr bod o'n brifo ti Llywarch i sbio ar pwy sy'n chwarae yn y gêm yna. Ond mae'n dangos lot am safon y gynghrair. Y ddau dîm ar ei orffen yn drydydd ac yn bedwerydd yn y ffeinal. Ie, yeah, yndi mae o. Na. Dwi'n rhoi ti ar y spot ar un braidd, do. Na, i fod yn deg, to, yn dweud, oedd oedd Llandyfri wedi bod yn beryg drwy'r tymor i fod yn deg, ac oedd, oedd angen i wneud pethau'n well wrth dwytha neu fysa ni wedi bod yna, felly na, chwarae teg, nath nhw cymoedd cymryd i gyfle ac wrth dwytha. Ac na, fydd hi'n fydd hi'n ddiwrnod mawr yn amlwg i'r pedwar tîm na. Mae yna gynrychiolaeth o Glan Taf, mae rhaid i ddweud, so chwarae teg mae Meg Jones a Mapley yn chwarae gyda tîm y merched Cymru, so mae yna gynrychiolaeth Glan Taf yna, chwarae teg. Braf clywed fi rhywun o Glan Taf yn cynrychioli yr ysgol wythnos nesa. Nôl i'r gêm yma hen yma ym Manc yr Eglwys. Caerdydd a'r Fro sydd ar y blaen. 12 pwynt yn gwahaniaethu'r ddau dîm a fel mae'n sefyll y Gŵyr sy'n gwynebu diarddeliad. Allan mae'n dod, Hoskins yn ffugio ar pas loop dros y top tuag at Noah Mason. Ceisio croesi y linell gai, y linell fantais, ond mynd am yn ôl mae'r Gŵyr. Mae wedi tasgu mlaen. Mi fydd hi'n sgrym i Goleg Caerdydd a'r Fro. A fydden nhw'n hapus i weld y gêm jyst yn newid eto. Maen nhw'n dechrau setlo mewn i'r ail hanner yma. Yndyn, ac os fysa Coleg Gŵyr wedi sgorio yn y cymal yn y munudau dwytha yma, eto fel nath ni weld wsos dwytha, ti'n gallu gweld bach o panic ac ogie'n dechrau troi edrych ar ei gilydd ac yn y blaen, ond na, ma angen Coleg Gŵyr fachu'r bel ma'n ôl a cael cais o hyn, achos yn dweud mae pwysau, mae momentum yn gallu gwneud pethau mawr mewn gemau. Y gic yn isel, mae'n tasgu unwaith dwywaith. Mae dal ar y cae wrth i ni weld Porter yn rhoi i lawr y cae, ond ceisio cadw i'n fyw. Carter Pritchard, ond mae'n gamgymeriad eitha diddorol a gwahanol gan Pritchard. Anaml dyn ni'n gweld o'n gwneud camgymeriadau, mae hwnna yn un fydd yn, wel, siomedig iddo fo yn edrych nôl ar y gêm heno. Yndi, mae'n rhaid, ni'n gwybod bach o egni fyna syth gyn Coleg Gŵyr, anlwcus efo'r gic, syniad cywir efo'i gic i fynd lawr i'r gornel i chwilio am y 50-22 na, ond eto mae moment bach fel 'a yn gallu rhoi egni i dimau, ac dwi'n siŵr fydd Coleg Gŵyr yn defnyddio yna i sbarduno wan. A wedi'w dwyn hi unwaith eto. Jack Walton, mae bron yn chwerthin, diolch methu coelio'r peth. A fydd hi'n gyfle i Goleg Caerdydd o'r Fro i roed y bêl nôl lawr y cae a'r gêm sy'n llithro allan o ddwylo y Gŵyr erbyn hyn wrth i nhw fynd nôl ar y droed ôl. Coleg Caerdydd o'r Fro jyst tu allan i'r 22 yn fan hyn. Mae'n gryf gan Goleg Caerdydd a'r Fro. Yn croesi, yn bwyta metre. Ac unwaith eto Nichols yng nghefn y sgarmes symudol. Braich allan gan y dyfarnwr. Chydig yn brin o'r linell gais. Pritchard yn aros amdani. O, yn edrych am y bas yn gwneud yn wych i gadw i'n fyw. Cummings yn hawdd i'r asgell. A mae Harvey Bryant. O, mae wedi mynd mlaen. O, chwarae da. Sgarmes symudol arbennig o dda fan'na. Mi gan nhw ail gyfle ar hon, a dwi'n siŵr os nhw cadw i pennau clir o fan hyn, ond fydden nhw'n mynd drosodd. Ond ie, yeah, am gyfle fyna, ynyd, cais o fan hyn i Caerdydd y Fro, ti'n meddwl, efo 20 munud i fynd, ma nhw'n tynnu'n glir iawn yn fan hyn, felly just yn fanna, just y bas yma yn cael ei penderfynu fynd ymlaen, ac ond am wir angen fforsio'r bas yma chwaith. Mae'n ail gyfle man hyn, do. Bind! Ail gyfle i Goleg Caerdydd a'r Fro. Ben Bora sy'n edrych ar ôl y bêl yn gwarchod i'n cadw i yn y sgrym. Pritchard allan i Williams drwy'r dwylo. Davies yn curo un, a mae hwnna yn edrych fel bod hwnna wedi mynd ymlaen hefyd i Goleg Caerdydd a'r Fro. A mi fydd Har Harvey Bryant o'i god, dau gais sydd wedi cael ei ddwyn ganddo fo gan y pasol yna, ddim cweit yn gywrain i Goleg Caerdydd. Na, to, ag um, eto, yeah, just y bas na'n mynd o fanna, to, eto, just cadw bel o fanna iddo fi, to, ti'n angen fforsio dim byd, cadw'r bel o fanna, ydych chi yn y llefydd cywir, so, da, da chi'n chi rhoi pwysau ar y tîm, uh, ar, mae Caerdydd ar y fro yn rhoi pwysau fanna, just cadw'r bel, allan maen nhw'n cael kick-off, maen nhw'n nocio hwnna drosodd, maen nhw'n mynd tri sgôr ar y blaen. So just pethau fanna, ond dyna lle mae'r yr, yr, y, y gwaed yn llifo mewn gemau fel hyn. Carter Pritchard yn darllen yn wych a'r gwyr sydd just iawn yn cadw mlaen i'r bel. O, oh, mae'n gic gosb i Goleg Caerdydd a'r Fro. Dwi'n credu na'r capten tro yma, Zach Lynham, oedd ar y bel. Pys neu y gornel yw'r cwestiwn mawr. Dwi'n meddwl bod nhw'n mynd am y gornel. Swn i'n mynd am y gornel o fan hyn to, i, i really tynnu'r gêm i ffwrdd o'n nhw. Um, maen nhw wedi cael goruchafiaeth fawr yn y linell, felly uh, oh, mae'n mynd am y tap. Tap bach. Mae yna wagle mawr yn fan hyn i'r dde, os dyn nhw'n gallu cario draw i'r dde. A mae'n gic gosb. Wel, mae Llewarch yn tynnu gwallt o'i ben yn fan hyn. Wel, mae Dai Young yn ei fwy o lle weld yn y blaen am yna. So hynna ydy'r ydy pam nath nhw'n mynd am y gornel, ni'n gweld Dai Young yn fan hyn yn pwyntio am y gornel eto. Eto, fel fanna, ti'n mae fel hyfforddwyr ac yn y blaen, ti'n gallu paratoi pan mae'r gwaed yn pwmpio, pan maen nhw'n gemau fel hyn, dyna, to, ac eto mae'n rhaid, maen nhw ddysgu, dyna, dyna pam mae'r gynghrair yma yn bwysig i, i, uh, i ogiau ddysgu, jyst dim o ran sgiliau, ond tactegau a sydd i reoli gêm hefyd, felly, um, ond eto, um, mae Coleg Gŵyr yn mynd i gael, maen nhw'n ma nhw gorau cael egni, maen nhw'n gorau cael uh, um, cymeryd, maen nhw wedi stopio Caerdydd a Fro cwpl o weithiau wan, a maen nhw just yn, maen nhw just hanging in there, maen nhw just dal yna, ac to, na i gyd mae'n cymryd wan un cais, a mae, mae Caerdydd a Fro yn dechrau panicio felly, ond uh, mae rhaid nhw mynd ati wan i, uh, i, uh, i dorri Caerdydd a Fro i, i gael y cais yma wan. Y bêl wedi'w ddwyn eto yn y lein gan Coleg Caerdydd a'r Fro. Di'r lein ddim wedi bod yn gweithio gant y cant i'r Gŵyr. A cyfle ar ôl cyfle i Caerdydd a'r Fro na'n hyn. Cummings gyda'r bêl. O, ac yn taflu allan o'r ryc. A mae'n sâl gan Rhys Cummings, ond ddim angen iddo fo wneud hynny. A mae'n rhoi cyfle fan hyn i'r Gŵyr fynd ymlaen. Yndi, ac uh, to, maen nhw'n ma nhw chwarae fewn i'r gwynt, mae'n dipyn bach o wynt na, na uh, sydd i weld na, really, felly um, um, opsiwn i fynd am y gornel. A, uh, ond mae rhaid nhw godi, codi tempo, mae rhaid nhw uh, gadw'r bêl ma'n fyw. Ond um, to, eto, just Caerdydd y Fro, jyst dim cweit yn fyna, to, maen nhw'n dod fewn o'r ochr eto fan hyn, so dim cweit yn, yn gallu cadw'r bêl, a na i gyd maen nhw eisiau ydi cadw'r bêl i gael ti'n cic gosb neu bynnag i fynd y, y, y tri sgôr yna ar y blaen. Mae'n ma, ma gyfnod rili really pwysig yn y gêm yma, hefo 20 munud i fynd, bod, uh, uh, bod nhw'n, bod Coleg Gŵyr yn aros yn y gêm yma. Braich y dyfarnwr allan eto. O, oh, bron iawn i'r bêl fynd drwy ddwylo. Ethan Bolsh, ond eto, yn dangos ei dalent, yn dangos ei ddwylo. Ball's available. Y bêl ar gael, felly dim mantais arall. Yn mynd am y gig Hoskins. Ond fyddwn ni'n dod nôl i'r mantais cyntaf ne. Nath y dyfarnwr roi i'r Gŵyr. Right, oedi, un oedi. Cymryd i amser yn fan hyn wan. Rhoi di ar y pump, rhoi di ddeg metr allan. Y galwad symla posib o ran y lein. Caerdydd y Fro heb fod yn cystadlu. Kick that. Di Caerdydd y Fro heb fod yn cystadlu um, yn agos i'r llinell, felly ennill y bêl ma rwan ac uh, cael y sgarmes ma i weithio ac uh, mae gen i, os dyn nhw'n croesi fan hyn, mae'n ma sicr mae yna gêm ar yn dilon ni gyda chwarter awr i fynd. Pwysig bod nhw'n jyst yn neud yr, uh, yn syml o fama, pawb yn neud ei job um, i, i, i ennill, uh, ennill y bêl yma gynta. Cyfle mawr fan hyn felly i Goleg Gŵyr. Maen nhw angen bod yn drefnus. A maen nhw wedi colli'r bêl. A mae hynny yn mynd i fod yn troi stumogau cefnogwyr Coleg y Gŵyr. Cyfle ar ôl cyfle. Dyn nhw ddim cweit yn gallu gwneud i sticio. Na, to, mae o wedi bod y gwahaniaeth, to, mae, fel, mae o wedi bod y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm a lle maen nhw wedi ella cael 2-3 cyfle i allu sgorio, neu'n sicr rhoi platfform i hunan i fynd ymlaen a sgorio. Dim just cweit hwnna, just yr, to, oedd y set-up i weld yna, just yr symud y bêl yn ôl i'r cefn, just yr, just y sgiliau fan hyn, just gadael nhw lawr ac mae o wedi bod y, mae o wedi dal nhw allan cwpl o weithiau. O, bron i hwnna dasgu allan o ddwylo Jacob Davies, a mae'n gic ddoeth i lawr y cae. A cyfle yn sydyn fan hyn i ni fynd lawr at Catrin ar ochr y cae. Stephen Jones, prif hyfforddwr Coleg Gŵyr gyda fi. Stephen, you said you were going to get all your swear words out before I came to you. Hopefully you won't swear with me now, but an element of frustration, I'm sure, that you couldn't get anything then. Yeah, it's literally the story of our season. We get in the 22, we just coughing the ball up, and we've got to be a bit more accurate in that area. And as the same then, we're letting easy ins into our 22 and giving them points on the board then, so we've got to tidy that up. But you are still in the game because of two forward passes, so you're still in the fight. Yeah, we're still there. It's literally, if we can come away with points over the next couple of minutes, we'll make a game of it. So the effort is there. We just need a little bit more clinical, a little bit more accuracy, and I think we'll come good. It's the time in the game, isn't it? We've got about 20, 25 minutes left where you want your big players to step up. Who are those big players that you're looking at the moment to do so? Oh, literally all season our centres have been very good getting us over the gain line, but we just need a little bit more depth, a little bit more accuracy to be able to control our foot speed to be able to use the men on the outside. So hopefully now, next 20 minutes, we'll see it then. You get a try now and it's game on, isn't it? All to play for. It is game on, it is game on, it is. So fingers crossed now. Fingers crossed. Thank you very much, Steve. Diolch. O, mae'r bêl wedi mynd yn syth i Goleg Caerdydd a'r Fro. Mae'n frwydr cynta'r bêl ydy Maswr, ond mae'r gic yn dod mewn eto. A pwy di cynta i gyrraedd y bêl? Rodri Roberts. Ond syth ar ôl ni glywed gan Steve Jones. Mae'n siŵr bod o'n hapus iawn gyda beth mae'n newid weld yma. Na, lwcus bod Catrin tynnu'r mic i ffwrdd rhywun sy'n ar reg di dod allan yma wedyn. Na, to, ag, eto, mae yn stori allan sy'n crynhoi Coleg Gŵyr o fanna, safle i chwarae, platfform i chwarae, ond just y cangymeriad na wedyn yn taflu cyfle i Caerdydd y Fro fanna. So mae o'n rhwystredig ac to, ni'n meddwl dadansoddiad da gyn Steve yn fanna, just o ran, maen nhw rhyw 10-15% o just i ffwrdd o fod yn dîm sy'n gallu bod yn. Ta, dyna di'r gwahaniaeth mewn yn fan hyn. So, fama, maen nhw 10-15% i ffwrdd o fod ffwrdd sgorio 2-3 cais. Ac to, mae y gwahaniaeth, ac ella to, mae'n ma dangos bois ifanc, criw ifanc blwyddyn 12 ydyn nhw. Gic sâl gan y Gŵyr sy'n darganfod Ruben Fengne sy'n gariwr cryf i ddeud y lleia. Ben Bora yn ffugio'r bas. Mae'n rhaid deud, mae amddiffyn y Gŵyr wedi delio'n dda gyda cryfder Ben Bora. Walton sydd eto'n dangos i ddoniau fo dan y llifoleuadau heno yma, y manc yr eglwys, Clis, sydd wedi sgorio cais yn barod heno yma, yn darganfod lein berffaith. Ffugiad gan Pritchard, o, ni'n meddwl bod 'na fwlch wedi agor i'r mewnwr. Ac eto, Nichols o fewn metre yn deifio am y linell. A mae wedi mynd ymlaen gan Goleg Caerdydd a'r Fro. Sgrym i'r Gŵyr fydd hi. Ond mae'r Gŵyr yn ddwfn iawn yn ei hanner ei hun. Maen nhw angen rhywsut ennill tiriogaeth cyn gyntaf â sy'n bosib. Ie, yeah, dwi'n meddwl bod y ddau dîm di dangos ella pam bod nhw yn rhan o'r gêm mae hynna, ddim yn gêm, does neb eisiau bod yn rhan ohoni gan bod hi'n yn golygu bod chi'n disgyn lawr i'r ail adran. Ond mae'r ddau dîm yn lle wedi dangos pam bod nhw'n rhan o'r gêm yma. Lot o bethau, lot o agweddau cadarnhaol, lot o agweddau da iawn, fflachiau gwych, ond pan mae'n dod i ysgorio y ceisiau ac i fod yn glinigol, di'r ddau y naill dîm ddim cweit yn dangos hynna ac so pan maen nhw'n chwarae yn erbyn gwrthwynebwyr cryfach efallai, mae wedi bod y gwahaniaeth rhwng ennill a cholli yn flaenorol yn y tymor. Y bêl sydd yn mynd allan dros yr ystlys agos yma. Dwi'n meddwl bod y Gŵyr yn rhy hapus gyda hynny a Rhodri Roberts sy'n edrych yn siomedig gyda fo'i hun. Ie, yeah, chwarae teg, ti'n ti wedi chwarae fanna, oedd hi ymlaen, to, so dal i fanna, ag mae'n mynd 60 metr, so maen nhw'n gorau, ma nhw gorau chwarae fanna. Gen i sôn dan to, fatha, bod ti'n chasio gêm ag bod ti'n mynd ar ôl gêm, a maen nhw'n gorfod, achos mae yna 11 munud ar ôl ar y cloc, ond dyna yn union y math o gangymeriadau sy'n digwydd wrth i ti drio fynd ar ôl y gêm, ti'n beth. Felly, ei, maen nhw'n gorau, ma nhw gorau mynd amdani, ond mae rhaid nhw fod yn fwy cywir pan maen nhw'n mynd amdani hefyd. Chydig dros 10 munud sydd i fynd yma. O, oh, eto'n torri drwy'r bwlch. Walton. No Metr yn brin eto. Coleg Caerdydd a'r Fro yn croesi, yn selio'r gêm gyda'r cais yna'n siŵr. Jack Cleese ei ail sgôr o'r gêm. Dyblu ei dalu ar gyfer y tymor. A mae honne yn rhoi y gêm yn ei wely a Coleg Caerdydd a'r Fro sy'n edrych digon saff erbyn hyn. Yndi, honna di'r honna sydd yn y cais allweddol sy'n ni'n dweud. Eto, yn dod yn just y cangymeriad na, ond y gwaith, eto ddim gwaith fwyaf taclus yn y lein, ond just pŵer yn fan hyn gyn Caerdydd a'r Fro a cryfder nhw fan hyn yn cael i blaenwyr mawr ac bod yn uniongyrchol yn fanna mynd tuag at y lein. A Jack Cleese eto yn sgorio o dan y goleuadau yma yn Llanymddyfri. A mae Coleg Caerdydd a'r Fro wedi gwneud y mwyaf. Maen nhw wedi cael ambell gyfle, maen nhw wedi taflu ambell gyfle ymlaen yn ardal peryglus y cae. Ond tro yma, Caerdydd a'r Fro sydd yn llwyddo i roi y pwyntiau dros y llinell. A'r Gŵyr erbyn hyn, wel, mae'n dalcen caled yma'n hyn iddyn nhw ddod nôl mewn iddi. Dyna be mae'r cais yna'n golygu i chwaraewyr Coleg Caerdydd a'r Fro. A mae yna ambell newid yn fan hyn i Goleg Gŵyr. Maen nhw am daflu popeth yn y 10 munud ola. Okay. 17 o bwyntiau'n gwahaniaethu'r ddau dîm. Bron i'r ail ddechreuad lanio ymreichiau. Pinc y Gŵyr, ond eto ddim cweit yn gywir iddyn nhw. Na, just yn dweud, mae wedi bod hanes i hanes nhw heno ag ar hyd y tymor, ti'n dweud, maen nhw ddigon o ymdrech, lot o ymdrech, chwarae teg iddyn nhw. Just ddim cweit y cwirdeb na. Mater i Caerdydd a'r Fro anos allan nhw reoli'r 10 munud ola yma ag mwynhau y 10 munud ola yma. Hon di'w gêm ola nhw fel tîm, a dweud, mae llawer iawn ohonyn nhw'n gorffen lenni, felly trola nhw'n chwarae fel tîm efo'i gilydd. Pritchard ar bêl allan i Prosser, yn mynd drwy'r dwylo, Cummings. Chydig o le man hyn felly i olwyr Caerdydd a'r Fro. Walton yn croesi'r llinell fantais eto. Yn y boced yn aros amdani, gweld gwagle, yn sleisio'i chydig bach ac yn rheoli'r bêl. O, mae amddiffyn Coleg Caerdydd a'r Fro. Maen nhw'n awchu am gais arall, dwi'n meddwl, achos maen nhw'n taflu popeth. Use it! Mewn i ardal y dacl yn fan hyn wrth i ni weld Oli Rees yn pwyllio a'r bêl yn cael ei daro lawr. Cais arall i Goleg Caerdydd ar y Fro. A wedi dotio gyda honne yn y gornel. A Finn Hart sydd wedi gweithio'n galed. Mae o'n cael ei glodfori am y cais yn y gornel. A mae'n saff deud yn sicr fydd y Gŵyr ddim yn dod nôl mewn i hon bellach. Na, ac eto, mae'n deillio gan gymeriad arall gyn Coleg Gŵyr yn anffodus. Eto, o'n i'n meddwl, ella swn i wedi bod yn fwy awyddus i symud y bêl na ella, eto, maen nhw maen nhw'n gorfod mynd a sgorio ceisiau fyna yn lle cicio bêl i ffwrdd, ond na, eto, jyst yr cangymeriad arall yn rhoi cyfle i Caerdydd ac maen nhw'n cymeryd y cyfle yna. Ond mae wedi bod yn stori y gêm ac yn adlewyrchu'r tymor efallai i'r ddau dîm, ond yn sicr Gŵyr yn teimlo gyda'r cangymeriadau yna wedi rili cnoi nhw heno yma. Cummings yn aros amdani eto i ychwanegu, wel, i geisio ychwanegu chydig mwy o bwyntiau. Wel, mae hwnna'n gic hyfryd. Mae 'di methu'r rhai dipyn haws na hynny heno 'ma, ond o'r ystlys agosa yn crymanu hi'n hyfryd rhwng y pyst. Ac wrth i ni weld Finn Hart eto yn wên o glust i glust. Maen nhw'n saff yn y gynghrair am flwyddyn arall. A to, mae'n bwysig, mae o'n really, really pwysig to, o ran aros ar y safon ucha a chwarae ar y safon ucha o ran to, recrwtio yn enwedig efo'r coleg, to, dyn nhw ddim efallai fel ysgol gyda'r disgyblion a chwaraewyr yn dod drwy y system. So, to, mae recrwtio'n yn allweddol bwysig. Felly, fydd Caerdydd a Fro yn sicr yn hapus, fydd rhanbarth Caerdydd yn hapus iawn hefyd bod Caerdydd a Fro yn aros. Gan bod efallai yn golygu bod mwy o efallai hoci Caerdydd efallai wedi efallai meddwl am fynd dros y bont neu am edrych am gyfleoedd eraill yn aros yng Nghymru wedyn ac yn Gaerdydd. Ie, yn sicr yn golygu tipyn i'r coleg a tipyn i'r chwaraewyr yn chwarae am falchder. Falle fydden nhw'n siomedig gyda sut mae'r tymor wedi mynd iddyn nhw hyd yn hyn. So, maen nhw wedi bod yn agos yn lot o'r gemau maen nhw wedi chwarae eleni. Maen nhw wedi gwthio'r y cewri o'r gynghrair, se ti'n deud, a dyn nhw'n cweit di llwyddo i gael gymaint o fuddugoliaethau hynny, ond dyma nhw'n dangos be maen nhw'n gallu gwneud yn erbyn y Gŵyr. Ie, yeah, a ie, maen nhw wedi bod, ond mae'r gynghrair yn eithriadol yn gystadleuol, a mae'r canlyniadau eleni ac mae tîmau newydd bob tymor, so o ran y bechgyn sy'n chwarae o fewn y tîmau, ac dyna pam mae yna gymaint o wahaniaeth o ran Cymoedd, er enghraifft, llynedd yn colli bob gêm, ond maen nhw'n ffeindio hynna mewn ffeinal eleni. So, ie, yeah, ma turnover yna'n fawr. Cyfle gyda'r hoe bach yma i fi ofyn i ti, Llywarch, jyst yn sydyn amser yn y gêm heno yma. Dwi'n meddwl, mae un o chwaraewyr rheng ôl Caerdydd Fro, dyna fo fan'na, Jack Walton, wedi bod yn eithriadol o bwysig iddyn nhw o ran ennill y peli, stopio momentum Coleg y Gŵyr Abertawe, ag yeah, so mae wedi ennill lot o beli pwysig ac yn haeddiannol seren y gêm. Caerdydd ar rownd o'r eto, Cummings yn ffugio, Cummings yn darganfod a Kerry o le! Dyna ni, diwedd y gân, a Caerdydd ar y fro. Maen nhw'n dangos i safon nhw, maen nhw'n dangos i gallu nhw, a maen nhw wedi ar llwys i talent nhw ar Goleg y Gŵyr yn yr ail hanner yma. A cracar i Cummings i orffen pethau. O, just Gŵyr yn methu cwpl o dacles o fanna. Ac yn bras gamig yn gallu tynnu ffwrdd o fanna i goroni'r perfformiad o fanna. Mae'r Dai Young yn rhoi y walkie-talkie gadw sy'n golygu bod o'n mewn ffordd yn saff. Ie, yeah. Caerdydd ar fro, 31 o bwyntiau o flaen y Gŵyr erbyn hyn. Byd nhw'n edrych ymlaen am dymor arall ar lefel ucha ysgolion a cholegau yma yng Nghymru, ond diraddiad sy'n gwynebu Coleg Gŵyr, a Llywarch yn edrych ar tîm Coleg Gŵyr, fel o ti'n sôn yn gynharach, lot o chwaraewyr iengach yn eu carfan nhw, fy nhw'n siomedig efo'r canlyniad, ond maen nhw wedi dangos eu talent nhw ar y lefel yma eleni, a dwi'n siŵr fy nhw efo tymor eitha llwyddiannus o'i blaen o flwyddyn nesaf. Bydde yna, os yn synnu, to, gan nhw dymor eithriadol dda tymor nesaf. Gan, ie, dwi'n meddwl, to, nid, mae lot o'r hogiau maen nhw wedi chwarae yn y gwrthwynebydd cryf. Mae 13 o'r tîm sy'n dechrau yma heno gyda Coleg Gŵyr yn sticio gyda'i gilydd. Ac to, pan ydych chi wedi dod yn erbyn y goreuon, pan chi'n disgyn lawr wedyn adran, to, fydd yr camgymeriadau yna oedd yn digwydd yn erbyn y tîmau gwell efallai sy'n sy rhoi chi o dan mwy o bwysau yn dod i ffwrdd yn, yn yr adran B. Felly, dyn nhw'n hyderus iawn yn mynd fewn i flwyddyn nesaf wedi cadw'r criw yma. Ond wedyn, os ydyn nhw'n dod nôl fyny, maen nhw efo problem tebyg eto wedyn. Ond na, o ran tymor nesaf, eto, yn dweud, ie, yn amlwg yn siomedig, ond y neges dwi'n siŵr fydd lot o hyder yn mynd fewn i flwyddyn nesaf. Un gêm arall i ddod heno yma. Pwy fydd yn cael ei dyrchafu i adran A felly yn cymryd lle Coleg Gŵyr ai Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd fydd yn cael y fraint o gael ei dyrchafu i adran A ar gyfer y flwyddyn nesaf. A mae honna i ddod am 7:15 heno 'ma. Felly, os da chi'n eistedd adre yn glyd yn gwylio'r gêm yma, falle fydd yna rhyw gyfle byr i chi fynd i gael eich swper, a wedyn eistedd nôl o flaen y bocs i wylio hwn ar S4C. Anaf yn fan hyn i Jack Hoskins. Da ni'n gweld chydig o driniaeth i'r ddau dîm yn fan hyn. Ond mae'n rhaid deud, wrth edrych ar restr o enwau Coleg Gŵyr, Jack Hoskins yn sicr wedi bod yn un sydd wedi dangos ei dalent o heno 'ma. Falle ddim wedi gweld gymaint o Ethan Bolsh fel sonwyd ar ddechrau'r rhaglen a gan y prif hyfforddwr Steve Jones, y ddau ganolwr yn cyfuno. Ie, yeah, hyfforddwyr Coleg Gŵyr sy'n edrych ymlaen yn gwylio'r gêm, yn gwylio eu tîm nhw ar ochr weitha y canlyniad heno yma. Pas hyfryd gan Finn Hart. Cummings, nôl tu mewn. Cummings yn ceisio bylchu drwy'r dacl. A mae di cael ei throi gan Coleg Gŵyr. A'r Gŵyr fydd yn cael cyfle i roed hon i lawr y cae. Okay, lads, discipline's been great. Let's not spoil it now. Munud i fynd yn y gêm yma. Munud i Goleg Caerdydd a'r Fro fwynhau ei ymddangosiad nhw yn adran A. Rhai o'r chwaraewyr yn amlwg yn gadael y coleg y flwyddyn nesaf. Gawn nhw gymryd i mewn, mwynhau y foment, mwynhau munudau ola nhw yn y crys navy o Goleg Caerdydd a'r Fro. Ac yn y bôn, y pŵer gan y pac ac yn drefnus yn amddiffyn y sgarmesi symudol. Dyne mae Coleg Caerdydd a'r Fro wedi serennu ynddo heno. Y bêl eto yn y lein ddim wedi clicio i Goleg Gŵyr. Y cloc yn tician at y coch. Y gêm ola yn adran a'r gic yn mynd lawr y cae gan Prosser yn uchel mewn i awyr y nos. Da ni'n clywed y dyfarnwr yn gweiddi chwarae ola. Felly, y Gŵyr, dwi'n siŵr fydden nhw'n ysu am gais rhywbeth i ddathlu ar ddiwedd y gêm yma. Ond mae'r bêl wedi rwygo gan Ben Bora. Bora yn ffugio. Bora yn cael ei daclo gan Dan Wilds. A mae'n gic gos a mae'r dyfarnwr yn mynd i alw y chwaraewr. Ond mae'n mynd i'r mae'n mynd i'w boced. Mae yna gerdyn melyn yn fan hyn yn chwarae ola y gêm. Trist i weld Dan Wilds yn mynd i ffwrdd o'r cae. A mae hynny'n rhwbio halen yn y briw i Goleg Gŵyr. Er mae'n rhaid dweud, mae'n gwenu'n dod i ffwrdd o'r cae. Diolch Dio'm yn edrych fel bod o'n rhy siomedig gyda hwn. E tacl enfawr nerthol gan Finn Hart. Mae'r ddau dîm dal yn ysu i fynd ben-ben. Er bod y, y cloc wedi croesi yn goch. Y Gŵyr dal yn mynd amdani. A mae'n gic gosb i'r Gŵyr yn mynd yn sydyn. Oli Rees. Rees, mae'n fantais arall. Ac yn mynd i hun Hoskins. Hoskins yn ceisio cadw'r dwylo'n rhydd. O, gic syth o'r bas! You're offside, okay? Wel, maen nhw'n ceisio mwynhau y gêm er bod nhw ar ochr anghywir y sgorfwrdd. A mae'n rhaid deud, dydy'r un o'r ddau dîm eisiau gorffen y gêm. Mae'r ddau dîm yn mwynhau, mae'r ddau dîm eisiau cario ymlaen. Ac yn sicr, mae'r Gŵyr yn mynd i fod isio rhoi cais arall ar y bwrdd cyn diwedd yr ornest. Da ni'n ddwfn yn y coch erbyn hyn, ond y Gŵyr a Coleg Caerdydd a'r Fro, mae'r ddau dîm dal eisiau chwarae, mae'r ddau dîm yn mwynhau y cyfle yma i gynrychioli eu colegau nhw a'r bêl yn gywir unwaith eto ar y brig Miles Nelson. Mae'n efantais ac yn trio mynd drwy'r canol Morgan. Unwaith eto mae'r bêl yn rhydd i Nelson. Dros y bêl, bêl Finn Hart. Hoskins yn bylchu. Hoskins ar linell y ddwy ar hugen. Rhedeg allan o opsiynau mae Coleg Gŵyr. No advantage. Maen nhw'n dal i... Wel, mae'n gic gosb arall o'n hyn. Felly, sgwn i be mae'r Gŵyr am wneud tro yma. Cornel neu mynd amdani. A mynd am y tap. Ac yn sythu, a'n rhedeg yn gry. Logan Heaven Hearn. A, mae'n gic gosb. Coleg Caerdydd a'r Fro sydd wedi dwyn hi. Mae'r cloc yn goch. Cummings, digon yw digon, medde'r cefnwr. Dyna ni, diwedd adran A yng Nghynghrair Ysgolion a Cholegau Cymru ar gyfer y ddau dîm yma. Coleg Caerdydd a'r Fro sydd wedi sicrhau i lle nhw yn haen ucha ysgolion a cholegau am flwyddyn arall. A Coleg Gŵyr sy'n gwynebu diraddiad i adran B flwyddyn nesa. Rhyddhad i Goleg Caerdydd a'r Fro, mae'n rhaid ni ddeud. Buddugoliaeth fawr i nhw yn y bôn, Coleg Caerdydd a'r Fro fydd yn yr haen ucha blwyddyn nesa. Ie, llongyfarchiadau enfawr i Goleg Caerdydd a'r Fro. I ni'n gwybod y bydd Coleg Gŵyr Abertawe'n disgyn, ond pwy fydd yn cymryd eu lle nhw sgwn i yn y brif adran? Ai Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd? Mae'r gêm yna'n dechrau yn fyw fan hyn ar S4C ar ein gwefannau cymdeithasol ni am 7:15, felly ymunwch â ni cyn bo hir am y gêm yna. Ag wythnos nesa wedyn ni, wel, fe fyddwn ni nôl ar gyfer dwy gêm enfawr unwaith eto. Rownd derfynol y merched, felly Coleg Gwent yn erbyn Coleg y Cymoedd, hynny am 4:45, ac yna rownd derfynol y bechgyn, Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg y Cymoedd, hynny am 7:15. Ond nôl â ni at y presennol, mae seren y gêm gyda Ifan. Yes, mae diolch i ti Catrin a ymuno gyda fi. Mae capten Coleg Caerdydd a'r Fro ar seren y gêm. Jack, we'll start with you, mate. It looked like you really enjoyed that game. Yeah, it went really well. I thought the boys stuck together, dug deep, and we come away with the win. But it's been a bit of a tough season for us, but the boys worked hard there and we got through it and come away with a good win. From a defensive point of view, I thought you were outstanding, defensively tackling, getting up on your feet, being an absolute nuisance in that breakdown. Is that something that you try and specialise in? Yeah, I'd say the tackles are probably one of my main parts of my game. Yeah. Zach, as a skipper, how important was this win for you tonight? As a college, you're now staying in Conference A. How important is that for you? Well, obviously, echoing what Jack said, we've had a tough season with results sometimes not going our way. So getting the win tonight was massive for us. The boys stuck together, showed some brotherhood and played well. How important is that balance with you, especially in the back row? We mentioned it before the game, the importance of you two and obviously Ben Bora with ball in hand. That was a pretty big weapon for you boys tonight. Yeah, I know. Luckily, we've had quite a strong back row this season. That's a key point of the game, and it only getting more important as years go on, I feel like. So, it's great that we have that tool. Perfect. Thanks, boys. Thank you very much, and well done, and all the best now for next year. Thank you. Thank you. Ie, llongyfarchiadau enfawr i Gaerdydd ac yn llwyr haeddu hynny yn y pen draw, Llywarch. Oedd yn sicr, nath nhw dynnu ffwrdd, nath nhw gymryd bach fwy amser na ni'n disgwyl i dynnu ffwrdd, ond oedd nhw'n llawn haeddu eto i sgorio 6 cais na yn diwedd, na, nhw'n llawn haeddu, chwarae teg iddyn nhw. O'n i'n siarad fyna efo Jack Walton, tipyn o chwaraewr, mae rhaid fi ddweud, nuisance, a dros y bêl 'na, yn neud i farc ar y cae, yn neud gwahaniaeth i Gaerdydd. Oedd yn sicr ac just yn cadw Gŵyr i ffwrdd, ti'n beth, oedd o'n ennill momentum iddyn nhw, stopio chwarae Coleg Gŵyr ac oedd o'n eithriadol o bwysig hanner cyntaf, ac oedd o'n bwysig iawn dechrau ail hanner hefyd, felly na, chwarae teg, to, mae wastad yn ffantastig cael chwaraewyr fel yn dy dîm di ac yn sgrapio am bob pêl ac yn ennill y frwydr ar y llawr, chwarae teg iddo. Pa mor bwysig yw cael blaenasgellwr fel 'na mewn tîm? Yndi, achos mae'n ma stopio'r tîmau i gael y bêl yn amlwg, ond hefyd mae'n gallu dod â'r momentum draw i chi. To, dim just i waith amddiffynnol, ond oedd o'n cario'n dda hefyd, chwarae teg iddo, so oedd yn llawn haeddu i seren y gêm. Wel, tra fod y tîm yn dathlu, ni'n mynd i glywed yn y man gan brif hyfforddwr Caerdydd a'r Fro, Dai Young. Mae e gyda ni'n y stiwdio, ond cyn hynny mae gyda Ifan ragor o ymateb. Ie, yeah, yn ymuno gyda fi mae capten Coleg Gŵyr, Rhodri Jenkins. Rod, i ddechrau off da, mae'r corff oi, mae di off gyda'r bang ar y trwyn na, ma fe? Oh, just, dim just frustrating, really, just pallu dod nhw'n man, yeah. Y siom yn amlwg bod chi wedi colli'r gêm nawr, bod chi'n disgyn nôl lawr i adran B. Siwch chi'n mynd i fwrw nôl ar ôl hwn? No, just angen bwrw gym yn galed fel squad, barod ar gyfer gemau ar ôl Nadolig a barod wedyn i'r bois blwyddyn cyntaf i mynd ar gyfer tymor nesaf. O ran, le chi'n meddwl falle golloch i'r gêm nawr, ni'n meddwl wedd Coleg Caerdydd a'r Fro o ran i pac nhw, o'n nhw'n gryf iawn, oedd y reng ôl yn gryf iawn, felly ysgarmes symudol yn mynd ar y dro'r flaen. Ble chi'n meddwl falle wnaethoch chi colli gafel ar y gêm na, achos mynd mewn i'r ail hanner, dim ond 5 pwynt oedden ni? Credu just chwarae yn ardaloedd anghywir o'r ca, roi'n hunan dan pressure a wedyn nhw'n capitalise on o mistakes ni. Brilliant. Diolch yn fawr ti, Rod. Diolch, boi. Diolch. Ie, y siom yn amlwg fyna, ond i bawb sy'n siomedig, mae yna rhywun sy'n dathlu ac ar ben i ddigon, a Dai Young, prif hyfforddwr Caerdydd a'r Fro, yw hwnnw. Dai, congratulations. Thank you. What does that win mean for you this evening? Well, it means a lot to the college, and it wasn't about tonight for these players. These players knew it's what's coming behind. So, I couldn't ask much more of them. We made it hard work for ourselves, especially in that first 20 minutes in the second half, but come away with a good win in the end and really pleased and really proud of them. But the second 20 minutes of that second half, you blew them away. Those tries kept on coming. Six tries in all throughout the game. You must be pleased with how they managed that game at the end and how they just took every opportunity in that sort of final 20 minutes. Yeah, that's something that's eluded us all year. I think we've been in the games with 10, 15 minutes to go and we've let the game slip away. So really pleased how we finished strong. And obviously a pity we didn't do it earlier on in the season, but tonight was really important for the college and for obviously next year coming and staying in this league. We're seeing the best bits now from that second half. Some fantastic players. We've just been analysing Jack Walton. What a nuisance he was this evening. Well, that's his job, isn't it? As I said, Yeah, to be a you're right, you're right. nuisance. And he did a great job. And as I said, it wasn't many below par performances tonight. I was really proud of them all. And we asked them to do a job, asked them to go out there and play for the badge, and they've done that. And you're looking forward to what? Carrying on with the job and next season already? When does the planning start? Yeah, oh, absolutely. I've thoroughly enjoyed it. It's been a learning phase for me. Obviously, green as grass when it comes to obviously this level. There's a lot of plans to try and move the academy forward for next season, and I'm thrilled to be a part of it. Yeah, huge congratulations. It's a tough game to be involved in on the prep for your players, coaches and everyone in the college. So big weight off the shoulders, I'm sure. But how do you prep now for next year? I know a lot of those boys probably won't be with them, and it's a credit to them, really, Joe. They won't be here next year, but they put in a performance for yourself to make sure the boys coming through are here next year. Yeah, absolutely. And I think, Martin Fowler done a fantastic job with the academy for 6, 7 years. Obviously, we've made plans to try and change direction a little bit, do a few new things. But as you know, it's all about recruitment. So we'll all be fighting for the same players for next year. But, I'm really looking forward to it. We've got a good young group coming through, and I'm thoroughly enjoying it. And it's nice to see some of the boys playing to this to a level that perhaps they haven't played throughout the season. Ah, well, Dai, it's been lovely to see you and to catch up. Thank you very much. We'll let you get on. Thanks very much. Long trip back to Cardiff now. Be safe. Thank you, Dai. Dyna ni, Dai Young yn ein gadael ni ar y siwrne nôl i Gaerdydd yn barod. Wel, cyfle i fi eich atgoffa chi bod 'na ddigon o chwaraeon i ddod yr wythnos hon ar S4C, yn dechrau gyda Sgorio. Uchafbwyntiau o'r Seintiau Newydd. Maen nhw yn chwarae yn Ewrop, wrth gwrs, hynny ddod am 10 o'r gloch heno. Ac yna, nos fory, wel, dyma i chi gêm uchafbwyntiau o Gymru yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Dwy gymal, cofiwch, a'r cymal cynta fory o Stadiwm Dinas Caerdydd, ac yna y seiclo trac nos fory am 11 ac yna ddydd Sadwrn am 4 o'r gloch, Cynghrair y Pencampwyr yn fyw. Ac oes, mae mwy o chwaraeon eto i ddod fyth. Clwb rygbi yn ôl nos Sadwrn, Zebre yn erbyn y Gweilch am 7:30, ac yna cyfle i weld Caerdydd yn erbyn y Dreigiau nos Sadwrn am 9:45, ac yna uchafbwyntiau o'r bencampwriaeth yma a Super Rygbi Cymru nos Fawrth am 9:30. Ond dyn ni ddim yn mynd unrhyw le. O na, achos mae gêm arall i ddod fan hyn. Pwy fydd yn, wel, dod lan i'r brif adran, sgwn i? Fe fyddwn ni ffindio mas am 7:15. Digon o gyfle i Llywarch gael eu sglods. Maen nhw'n oer achos mae wedi bod yn aros 2 awr i'w bwyta nhw. Ond ffindwn ni microwave yn rhywle a newn ni dwymo nhw lan i ti. Cewch chi gael rhyw hoe fach, ond ymunwch gyda ni am 7:15 am y gêm 'na rhwng Ysgol Uwchradd Casnewydd a Choleg Gwent. Welwn ni chi cyn bo hir.